Laengz zingh Ziouv ceix meih daaih bun yie zoux doic, bun mbuo juangc jienv yiem naaiv norm baamh gen. Juangc jienv jiu tong laengz jiex ngaengc waac yiem Ziouv. Laengz hnamv meih, hnamv meih yietc liuz yie seix. Yie a'hneiv duqv haiz meih laengz nyei yietc zungv, maiv dungx la'kuqv juangc jienv ceix jauv. Juangc jienv yiem laengz nyei liuz maiv goiv yie, bun Tin-Hungh tengx mbuo zoux Ziouv bun jaax. Tov yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juang jienv ceng, juang jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juang jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaax, bun mbuo haih ei laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei lamh jiex gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih gong jienv ceix jaax yiem Ziouv. Kungx Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kaux Ziouv Yesu yaac mbuo Njoux Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx koi yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo Njoux Ziouv Yesu. Daaih mingh naaiv daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juang jienv ceng, juang jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juang jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc. Haiz gengh longx hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz, yie mbuo mv bung leiz-baaix muonz. Huaav nor wuov guoqv bung nor se benx zuqc naaiv leiz-baaix ndorm oc. Laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem buangh fin-saeng caux jienv laaic yiem naaiv nyei. Hnangv nor laaic bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz oc laaic. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv. A'hneiv haih aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi naaiv muonz oc. A'hneiv zipv fin-saeng bieqc taux naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor, longx aqv haah fin-saeng. Hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv oc. Ih zanc qiex nzuonx nzengc daaih. Duqv qiex nzuonx nzengc daaih nor haiz gauh maaih deix qaqv, laengz zingh Ziouv. Nor laengz zingh Tin-Hungh. Nor zeiz yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haih aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, 7 hlaax 17, 2022, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc orqc. Leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic bung orqc, mv baac yiem Meiv Guoqv bung orqc, yiem bung nor se leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc orqc. Hnangv naaiv nor mbuo a'hneiv aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv hnoi, yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih buangh doic se yiem mbuo nyei domh hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, gorx-kaeqv. Nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mv baac mbuo douc nor mbuo bieqc taux ndau wuov sic gen, sic gen hnangv nor. Sic gen baengh nzauh. Sic gen nyei baengh nzauh. Laengz jeiv nyei yiem naaiv deix camv mbuo se gorngv taux baengh nzauh nyei jauv orqc. Maaih ziex nyungc nyei nzauh, maaih mbuov m'jangc dorn nyei nzauh, mbuov gu'nguaaz nyei nzauh orqc. Maaih ziex nyungc nyei dongh wuov zoux bun mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh nor haih buangh zuqc. Laengz jeiv nyei yiem naaiv deix camv dongh mouz dauh zungv haih maaih qangx buangh. Se gorngv yiem ih muonz dongh mbuo nyei hoc dauh jiex daaih, wuov muonz mbuo duqv hoqc yietc nzunc yaac liuz ih muonz mbuo aengx hoqc liuz dorng weic gorngv taux gorngv sic gen nyei baengh nzauh nor, gorx-kaeqv. Naaiv aengx gorngv mbuox deix gorngv sic gen joux waac zien-zien dauh baav zungv hiuv beiv yie mv baac kov loc hoqc hiuv taux dongh jiex dauh nor leiz-baaix, leiz-baaix maaih wuov orqc. Sic gen se liemh zeih cuotv nyei sic zoux daaih mbuo maaih baengh nzauh orqc. Liemh zeih buangh nyei sic, liemh zeih cuotv nyei sic zoux daaih mbuo mv hnamv mv mbenc ziangx nyei liemh zeih cuotv daaih, o, haiz gengh haiz hoic mbuo nyei baengc nzauh benx ziex dauh za'gengh benx hnyouv nzauh baengc mi'aqv, weic zuqc mv deix jauv cuotv daaih nor za'gengh siepv haic nyungc aqv. Yie nyei buonc nor se mv gaengh duqv buangh ndongc haaix seix, mv baac se duqv buangh jiex nyei, duqv buangh jiex nyei. Ndau wuov weic zuqc ndau wuov nyei m'sieqv dorn lomh nzeix zaah mangc gorngv ninh benx ndau, maiv lengh naaic mbuo mienh waac hingh orqc laaix. Maiv mienh waac oc, ziangh ga'naaiv, baengc benx maiv lengh wuov. Liemh zeih nor bun yie mbuo i hmuangv za'gengh nzauh nyei, mv baac se daux gaux, daux gaux, duqv mbuo mienh tengx daux gaux, daaih se baengc zanc jiex nyei se haiz fongc hnyouv, fongc hnyouv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic nor, hnangv ziangh gorx-kaeqv gorngv nor, si gen se benx mbuo liemh zeih mv duqv mbenc hnyouv, mv baac cuotv daaih nyei sic zoux bun mbuo buangh liuz mbuo ndortv hnyouv, mbuo nzauh orqc. Hnangv naaic nor liuz, nor mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih a'hneiv haic orqc, aengx zipv mbuo bieqc daaih liuz, yietc nyungc fih hnangv nyei oc, bun mbuo aengx maaih buonc duqv juangc jienv orqc, aengx zatv bun mbuo nyei doic, bun deix mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv orqc duqv bieqc daaih muangx. Weic zuqc naaiv nyungc qangx, naaiv nyungc nyei ziangh hoc se mbuo mouz dauh zungv haih maaih qangx haih buangh nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo bieqc daaih mbuo se zatv jiu tong daaih bun yietc zungv. Hnangv naaic nor, gorx-kaeqv mbuo norm qangx mbuo bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac liuz, mbuo oix maaih deix wuic nyei jauv, oix maaih i norm wuic nyei, i buo norm wuic nyei gong-bou oix daaih bou deix oc, yiem muonz oc. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc, caux gorngv maaih deix hnyouv oix jiu tong caux mienh muoz fai. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv oc. Buatc maaih deix jiez sin yaac caux jienv jiez sin nziouv nyei. Liuz aeqv, yiem ganh norm guoqv nyei baengh orn muonz bun mbuo. Yie duqv dorh mbuo hoqc taux baeng nzauh nyei jauv daaih camv hlaax nyieqc aqv. Mbuo duqv mangc muonc nyei taux ziex nyungc jauv-louc, mangc taux heng nyei baeng nzauh, mbu'ndongx hoc nyei baeng nzauh, mangc taux ziex yiemc dongh wuov benx cuotv hoic ganh nyei baeng nzauh, i nyungc fiem-fingx nyei baeng nzauh, daaih jienv taux mbuo i muonz benx nqa'haav laai wuov nzunc mbuo gorngv taux baeng nzauh nyei jauv se si gen nyei baeng nzauh benx naaiv da'nyeic borqv. Ziangx liuz nor mbuo mv gorngv taux baeng nzauh nyei jauv aqv. Mbuo bieqc dieh norm leiz-baaix nor mbuo bieqc ganh norm houx-dauh. Liuz se gorngv mienh muoz maaih haaix nyungc oix naaic oix hiuv nor se ih muonz benx mbuo nqa'haav laai nyei qangx hoqc hiuv taux baeng nzauh nyei jauv fai Meiv Guoqv nyei waac heuc ndau wuov mental health. Cuotv liuz ndau wuov ih muonz nor mbuo mv maaih ziangh hoc aengx da'nqaang daaih nzamc zuotc naaiv nor mbuo aengx borqv jienv mingh da'nyeic kang, da'nyeic bung, da'nyeic nyungc. Longc hnyouv duqv buangh mienh muoz. Se gorngv meih mbuo benx siang nyei mienh bieqc daaih muangx nor a'hneiv zipv. Se gorngv benx loz nyei zimh jienv daaih nor, longc hnyouv haic mbuo aengx duqv longc noic nyei caux jienv muangx, caux jienv hoqc hiuv bun Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac fioux mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo faaux. Se longc hnyouv haic duqv buangh mienh muoz mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, fin-saeng aengx buangh zuqc COVID yaac aengx longx daaih, aengx duqv nzuonx daaih aengx maaih qaqv henv oc hnangv loz wuov nor. Nor ga'kengx lengc jeiv nyei yiem nyei muonz mbuo oix jiu tong ndaangc oc, mbuo buangh mienh muoz mbuo oix jiu tong deix fienx bun taux mienh muoz duqv mbenc jienv hnyouv maaih buo norm wuic oc. Da'yietv norm wuic se gorngv taux siepv, oix taux, siepv siepv nyei taux se gorngv taux hoqc Ging-Sou nyei oc, nyei wuic mv baac yiem naaiv Zoom gu'nyuoz fai yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz oc. Haaix hnoi nor laaix benx haaix hnoi nor? Saeng-luoqc wuov hnoi oc, yiem naaiv Taiv deic se benx saeng-luoqc yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv oc, benx saeng-luoqc wuov muonz oc. Mv baac benx yiem Meiv Guoqv bung nor benx saeng-luoqc wuov ndorm oc, Saturday morning oc. Liuz mv baac yiem Taiv deic mv bung nor se yiem วันเสาร์ oc, วันเสาร์ fai leiz-baaix luoqc oc, lungh muonz zanc oc. Hnangv naaiv nor hietc norm lungh muonz zanc oc, hnangv naaiv nor mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor juqv norm lungh ndorm zanc oc. Ndau wuov maaih camv laanh nyei oc, mbuo duqv buangh taux ndau wuov dongh mbuo siou Ging-Sou benx waac wuov deix mienh oc. Mbuo duqv buatc deix mienh aengx taux ndau wuov mbuo nyei gong yiem mingh taux haaix, mbuo zoux ziangx mingh lorqc, mingh yiem haaix norm dorngx, mbuo hnangv nor haih lorz duqv buatc muangx, hnangv nor duqv zipv fai nyei oc. Naaiv yie mbuo gorngv mengh deix lengc jeiv nor, se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv maaih ziex dauh maaih buonc oc. Siou waac ih zanc naaiv benx waac daaih naaiv nziex tengx zuqc ndau wuov laah, tengx zuqc ndau wuov dongh mv haih doqc Ging-Sou fai muangx benx qiex fai nyungc oc. Yaac hnangv daaih lingc jeiv nor tengx zuqc lueic deix, mv baac lorqc, doqc sou deix lueic deix, lueic deix. Yie mv baac nzunc baav daaih lueic nor daaih koi jienv muangx, koi jienv bungx jienv nor mv baac daaih hnangv gorngv zuotc jienv norm, hnangv gorngv mv zeiz zuotc norm zanc-zanc haiz mbuo jienv nyei bieqc taux nor mv baac nzunc baav naaic bun mbuo jangx duqv Ging-Sou nyei, bun mbuo jangx duqv ninh nyei yietc diuh yietc diuh nyei Ging-Sou yiem wuov, haaix dauh haaix dauh zoux nyungc la'haaix mbuo jangx duqv nyei, za'gengh tengx camv nyei orqc. Hnangv nor ndongc la'kuqv oc, mbenc jienv oc, mienh muoz, oix zuqc jangx jienv orqc wuov, yiem 8 hlaax orqc, saeng-luoqc naaiv oc, yiem naaiv bung orqc, mbuo Esie bung se 7 norm lungh muonz zanc orqc, mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor se 6 norm lungh ndorm zanc. Hnangv naaiv da'yietv norm wuic oc, da'nyeic norm wuic, yiem 9 hlaax mbuo aengx maaih buo norm dorngx, muangx dienx taaih nyei wuic, mv baac maaih yiem buo norm dorngx se yiem ndiev Kong Laan, yiem Mungv Naan liuz aengx njiec Zingh Haiv yiem Meiv Janv orqc. Yiem Kong Laan wuov nor, yiem ndau wuov 9 hlaax, janx nyei 9 hlaax, saeng-nyeic saeng-faam orqc. Liuz nor mingh taux Mungv Naan nor benx saeng-luoqc saeng-cietv, saeng-luoqc saeng-cietv. Liuz nor mingh taux jiex Zingh Haiv, jiex Meiv Janv wuov, domh zuangx dorngx wuov nor se saeng-juov saeng-ziepc oc. Haaix dauh mienh yiem fatv haaix ndau nor gunv binc mbenc jienv hnyouv mingh buangh doic. Yie mbuo za'gengh haiz longx hnyouv aqv lorqc, za'gengh oix mingh buangh mbuo, oix mingh buangh mbuo. Lungh nzoih zueiz jienv gorngv waac la'haaix, nyanc hnaangx la'haaix, aengx muangx Ging-Sou la'haaix. Lingc jeiv naaiv laah mbuo tong yiem naaiv dongh wuov meih mbuo maaih mienh muoz-doic fai mienh ndau wuov dongh mbuo zanc-zanc fungx naaiv dienx taaih nyei waac bun ninh mbuo muangx wuov, mv norm ziangh hoc nor oix tov za'gengh box deix waac longc jienv aqv, gorngv heuc meih mbuo, heuc jienv mbuo nyei doic dongh maiv sienx wuov deix daaih, maiv sienx, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix nor, tov meih mbuo heuc jienv ninh mbuo daaih oc. Mbuo mv zuqc gorngv meih mbuo daaih, heuc jienv ninh mbuo wuov deix daaih, yie mbuo gengh zeiz a'hneiv gau weic zuqc ndau wuov Yuoqc Cin fin-saeng ninh yiem naaiv oc. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo oix mbenc jienv gorngv deix kuv fienx, za'gengh muonc deix nyungc bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo za'gengh haih goiv hnyouv, nzuonx daaih zipv longx nyei sic, zipv longx nyei jauv, zipv siang-ziangh maengc wuov nyungc. Naaiv tov mienh muoz mbuo mbenc jienv hnyouv daaih, mv baac mbenc jienv dorh jienv dieh dauh daaih oc, mbuo lomh nzoih tengx jienv ceix mbuo nyei Tin-Hungh nyei domh jiu-baang. Mv benx dauh nyei, benx Tin-Hungh nyei jiu-baang tengx jienv. Naaiv tov mienh muoz, tov ih muonz mbuox tong, naaiv benx da'yietv nzunc duqv mbuox tong, dinh naaiv dinh nzunc aengx mbuox nyei lorqc, mv baac naaiv benx mbuo tengx jienv daux gaux yaac hnamv jienv mangc jienv gorngv oix dorh haaix dauh daaih oc. Liuz naaiv aengx tov dun dien dien. Mbuo buo dauh zungv yiem naaic nyei oc. Liuz naaiv aengx maaih ndau wuov fin-saeng nyei sieqv dorn yaac caux jienv daaih. Ndau wuov fin-saeng nyei sieqv dorn caux jienv daaih. Liuz naaiv aengx maaih i buo dauh fin-saeng yiem huaav Janx-Zei deic-bung yaac daaih. Liuz naaiv aengx maaih ndau wuov Baaux Nzung mienh yaac daaih laah. Dongh ndau wuov Baaux Nzung mienh, mbuo heuc duqv i dauh dongh ndau wuov Baaux Nzung mienh, mbuo heuc ndau wuov daaih Baaux Nzung bun mbuo muangx. Mbuo duqv buangh deix ninh mbuo nyei Baaux Nzung mienh. Mv deix Baaux Nzung mienh naaiv daaih mbuo zanc-zanc longc ninh mbuo nzung fungx cuotv yiem naaiv, fungx cuotv yiem naaiv dienx taaih mbuo buatc nyei wuov deix mienh oc. Naaiv oix bun yietc hmuangv naaiv daaih Baaux Nzung bun mbuo muangx. Naaiv nor se mbuo maaih camv laanh nyei. Yaac ninh mbuo mbenc jienv gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih camv dauh, ninh mbuo gorngv gan jienv daaih. Naaiv ninh mbuo gorngv maaih 10 laanh. 10 laanh. 10 laanh. Maaih 10 laanh caux jienv daaih nor. Ninh mbuo naaic gaax mbuo zipv deix fai zipv duqv nor, daaih daux gaux jienv nyei, mbuo ninh mbuo gorngv daux gaux jienv nyei oc, hnyouv nor zipv mi'aqv lorqc, mv baac nziex dangh cie nyei jauv nor se hnangv haaix nor. Se mbuo tong naaiv, laanh naaiv mbuo tong naaiv nor, haaix dauh maaih cie oix fu-sux dorh jienv mbuo mingh fu-sux Ziouv naaiv, gengh a'hneiv gauh mv fungc. Hnangv naaiv se mbuo dongh duqv mbuo hiuv deix fienx, mbuo haiz deix fienx se hnangv nor oc, maaih buonc juangc jienv daux gaux weic oc. Liuz mangc gaax mbuo hnangv nor mbenc jienv oc, yiem naaiv 9 hlaax oc, mbuo maaih wuic maaih nyei zinh fin-saeng oc, yiem Meiv Guoqv daaih taux, caux jienv mbuo oc, kaeqv caux jienv yie, caux jienv oc, Janx-Zei nyei, maaih Janx-Zei nyei fin-saeng caux hnamv jienv daux gaux jienv liuz maaih oc, maaih Jiex Win fin-saeng, Kaeqv fin-saeng oc, maaih camv dauh nyei duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor jangx jienv oc, tov mbuo mbenc jienv oc. Maaih Baaux Nzung mienh yiem Janx-Taiv deic nyei naaiv, i laanh saah. Mv gaengh mbuox ninh mbuo, hnamv daaih mbuo daaih mbenc jienv, hiuv duqv ninh mbuo mv gaengh tong fienx mbu'ziex camv. Nziex gorngv Tin-Hungh dorh haih duqv mingh norm-norm dorngx fai nor mbuo mv hiuv dingc, mv baac gorngv ninh mbuo nziex haih caux mbuo mingh norm baav dorngx hnangv yiem Zingh Haiv bung fai wuov nyungc hnangv naaic nor, se tongx jienv mangc gaax. Liuz hnangv naaic nor yiem naaiv mbuo aengx jangx jienv oc, nor daux gaux oc, yiem saeng-nyeic saeng-faam oc, yiem ndiev Korng Laan jiu-baang oc, saeng-luoqc saeng-cietv yiem naaiv Mungv Naan deic yiem wuov Wangc Paic jiu-baang oc. Liuz saeng 9 saeng-10 se yiem wuov Zingh Haiv domh zuangx dorngx. Liuz naaiv norm wuic se mv zeiz haaix norm gorn nyei oc, se yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh oc, yiem haaix norm gorn yaac duqv oc. Mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo daaih gapv zunv juangc jienv oc, jiu tong buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv se benx da'nyeic norm wuic liuz, da'faam norm wuic oc, mbuo aengx jiu tong deix dien oc. Mienh muoz haaix dauh oix daaih se mborqv deix nzaangc oc, yiem Taiv deic bung nyei oc. Liuz dangh mbuo aengx mingh taux mborqv deix daaih nzaangc daaih jiu tong mbuox mbuo mbenc jienv daaih fai hnangv haaix nor oc. Oix zuqc daaih oc, oix zuqc buangh, oix zuqc daaih weic zuqc yietc zingh fin-saeng yiem huaav Meiv Guoqv daaih duqv go haic oc. Liuz aengx caux jienv da'faam norm wuic oc, se gorngv taux ih hnyangx 2022 naaiv norm, 2022 naaiv norm hnyangx nyei cai-doix wuic oc. Cai-doix wuic mbuo dingh daaih gengh zien nor, 2021 nor horpc zuqc mbenc aqv, mv baac weic COVID daaih mv duqv mbenc, dingh jienv hnangv nor mbuo maaih ziex daaih 4 hnyangx aqv, mv duqv mbenc cai-doix wuic hnangv naaiv nor. Dongh duqv jiex daaih caux jienv fin-saeng mbuo, fin-saeng caux jienv mbenc gong tengx gong nyei guanh yiem naaiv mbenc cai-doix wuic nyei guanh duqv caangh laangh daaih. Hnangv naaiv nor ih hnyangx oc, 2022 yiem 12 hlaax mbuo oix maaih naaiv oc cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv ndaangc oc. Liuz nqa'haav aengx nzuonx taux naaiv Taiv deic. Yiem Janx-Zei Guoqv se yiem 13, 14, 15 oc, 13, 14, 15 oc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv. Liuz aeqv, yiem naaiv Taiv deic se 20, 21, 22 oc, korv-kaeqv. Ndau wuov yie hnamv daaih laah, maaih ziex dauh zuov gau zuov daaih haaix lamh lueic mv bei, yietv koi naaiv mbuo daaih hnyouv jorm gorngv fuoc lorqc. Yie ganh mv baac yietc dauh zuov lauh. Leiz se zuov gorn noic mv duqv taux aqv, taux haic aqv. Mv baac taux, yietv taux ziangh hoc naaiv haaix dauh yaac jorm hnyouv mingh aqv. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh mbuo haaix mienh nzamc cauv ziangh hoc nor, oix zuqc daaih oc. Taux wuic daaih naaiv ziangh hoc nor oix zuqc mbenc jienv daaih oc, yiem Taiv deic oc, hnangv naaiv nor. Naaiv oix zuqc laai, zuqc ndaam hniev deix oc, meih zuqc ndaam hniev deix. Se gorngv mienh daaih camv nor, meih zuqc lorz nyaanh camv nyei, meih nyei gong. Meih zuqc mingh buonv, meih zuqc mingh paaix daau, buonv mbopv daaih maaic yaac beiv zuqc hiuv, beiv hiuv duqv loh, se meih ganh nyei buonc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv se oc, mbuo ih muonz mbuo jiu tong deix ndongc naaiv liuz, yiem dingh muonz mbuo aengx maaih maanc aengx jiu tong deix oc. Hnangv ga'kaeqv ih muonz nyei jiu tong nyei jauv-louc se hnangv naaiv oc. Liuz hnangv nor mbuo aengx longc deix dien naaiv norm qangx mingh buangh deix mienh muoz ndaangc oc. Ga'kaeqv mbuo laah za'gengh jiu tong, mv zeiz daan jiu tong hnangv, mbuox mienh tengx jienv daux gaux weic daux gaux za'gengh longc jienv oc. Mbuo daux gaux longc jienv, mbuo zuqc mv diex gong naaiv se benx mbuo nyei zuangx Iu-Mienh nyei gong oc, ceix zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang. Mv zeiz gorngv benx haaix dauh nyei jiu-baang, mv zeiz gorngv benx Meiv Guoqv, Janx-Taiv fai Janx-Zei jiu-baang hnangv. Yie buatc fin-saeng mbenc mv deix jauv naaiv za'gengh yietc hnyangx hnyangx naaic ndortv nyaanh camv gorx, ndortv ziangh hoc camv gorx, maaih ziex dauh yaac guangc gong camv gorx, mingh ceix hmuangv doic. Hmuangv doic naaic benx wuov jiu-baang nyei gorn-ndoqv nyei aqv. Za'gengh benx jiu-baang gorn-ndoqv nor, za'gengh buatc jiex buonv camv haic. Yie hnamv daaih Saadaan fai Morc Gueiv la'haaix fai hnangv ga'naaiv, zorngv deix jauv siec mv oix bun mbuo zoux mv deix jauv lorqc. Mv baac se gorngv mbuo tengx jienv daux gaux nor, mbuo haih hingh jiex mv deix orqv nyei sic fai maaih ziex nyungc haih cuotv nyei sic mbuo mv hiuv nor, mbuo tengx jienv daux gaux nor, mbuo daux gaux waac za'gengh haih tengx duqv. Yietc zungv mienh muoz mienh, yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih zanc muangx jienv nor, mbuo tengx jienv daux gaux oc, daux gaux nangv, daux gaux ndaamv, baac tengx mbuo tengx jienv daux gaux. Ih buo norm wuic, ih buo norm wuic laah, ih buo norm wuic. Hnangv naaiv nor, dangh jiez gorn nqa'haav laai mbuo buangh liuz mienh muoz mbuo oix juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux, mv baac norm ziangh hoc mbuo buangh deix mienh muoz naaic oc, ga'kaav nor mbuo daaih longc deix dien ziangh hoc buangh deix mienh muoz oc, oc, camv muonz ninh mbuo mv duqv jiu tong aqv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv mbuo a'hneiv nyei oc, a'hneiv zipv oc, naaiv zoih dorh oc, oc, naaiv zoih se lorh oc, yiem Namx Lakv daaih caux jienv Linh Naix oc, yiem Janx-Zei deic-bung oc, Zeux Mengh Linh oc, ninh gorngv Aamen oc, dorh liuz lakv oc, yaac duqv bieqc daaih. Zanc Muic Maanh oc, Wuonh Zanx oc, ninh gorngv zorqv yieqv fin-saeng mbuo oc, buatc fiev Janx-Zei nzaangc oc, caux jienv naaiv dauh Loz Jing Qiouv Caan oc, yiem Huei Nangc Yiu jiu-baang. Naix oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc, oc, fih hnangv nyei laengz zingh mbuo bieqc daaih muangx nyei dauh dauh oc, ga'kaeqv. Dangh wuov Faam Si fai Faam Jiem, Sally, mienh doic, yie gengh hnangv la'kuqv meih nyei en dongh meih tengx yie wuov. Yie dorh lui wuov gengh hnangv la'kuqv oc. Zanc-zanc buatc meih mbuo zanc naaiv nor yie jangx duqv taux meih nyei hnyouv za'gengh jangv haic, hnangv goiv nor jangv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac maaih dauh ndau wuov Dangc Zoih Gingc yiem naaiv laengz zingh zipv oc. Yiem caux dauh Meix Zoih oc, Bienh Meix Zoih ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei oc. Caux dauh Muangx Fuqv, Sic Baac Potv oc, yiem Korng Laan maaih yietc dauh muoc oc. Yietc dauh muoc yiem Korng Laan. Dangh ninh mbuo mbenc wuic naaic nor, ziouc heuc ninh tengx jienv benx เจ้าภาพ aqv. Caux dauh ndau wuov Naaiv Jiem Sai Paav naaic yiem naaiv, Jic Lau Pon Sai Jaax yiem naaiv oc, laengz zingh camv. อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ Sai Paav oc, naaiv siang fai yie zungv gaengh buatc jiex norm dauh aqv. Yaac ndau mbuonx dien oc. Laaih buatc deix haaix dauh fai? Yiem naaiv oc, Kim Sai Deix ninh gorngv, Good morning, good to see you. Yietc zungv oc, a'hneiv duqv buatc meih mbuo liuz aengx nzauh jienv. May God bless you all. Oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Oc, Kim Sai Deix caux dauh Siem Ganh Luh oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh Alexina SF oc, a'hneiv nyei fih hnangv nyei zorqv yie oc. Laengz zingh Suda Sai Deix oc, yiem naaiv sipv aengx nanc oc, Canh Waac Lauh, Lauh Daax oc, Dangc Mui Plamh oc, Wajira Liang Lorng Gun oc, laengz zingh oc, bun norm mbu'ndoqv nyei mbuo oc, caux jienv norm hnyouv qaqv oc, laengz zingh oc, hnangv naaiv nor caux jienv yietc zungv nyungc-nyungc, caux jienv dorh Yien oc, Yien Hendrik oc, gengh duqv zanc-zanc ndorm-ndorm zienh nyei bieqc daaih caux jienv mbuo muangx oc, m'fei oc, zorqv yie fin-saeng mbuo oc, caux jienv dorh Muangx Zingh oc, dorh Muangx Zingh mbuo yiem Huei Laa Pi oc, caux jienv Cun Waac Lauh Daax ninh gorngv laengz zingh Ziouv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor, caux jienv naaiv dauh Goiv พระวิเศษกุล tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng mbuo oc nor, ga'kaeqv. Laengz zingh dauh oc, ndau wuov, mv dauh benx yietc dauh gorx oc, heuc Jiem Li oc, benx hnangv gorngv benx yie mbuo mienh muoz-doic oc, lauh haic loh. Ninh yiem Meiv Guoqv oc, hei oc, aengx caux dauh Ndaa Li Gaa Sai Deix oc, Sai Daanx, ninh Sai Deix, aengx caux dauh Haa Sic Ni Sai Jaax ninh gorngv สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Aengx caux dauh Zanh Muic Maan, Zanh Ninh fiev daaih camv nyei guaax, ninh buatc ninh siepv daaih tiux fai guaax mi'aqv. Daaih se laengz zingh oc, caux dauh Diana Meix oc, Li yiem naaiv, Bienh Wuonh Zanx, Maanc yiem naaiv, laengz zingh Uv Ziou, Uv Ziou, benx Uv Ziou Janx-Laauv, mv baac lorqc Uv Ziou Laauv yiem naaiv. วราพร แดนเทิดไทย maaih doqc nyei fai? วราพร แดนเทิดไทย yiem naaiv. Ninh daaih se fongv oc. Dorh liuz laangv yiem naaiv oc, bun tov biangh bun meih oc laah. Dorh liuz laangv bun tov biangh bun. Ninh caux Manv Seng yiem ndau Lamh Baangv, ndau Lamh Baangv. Ninh bun hnyouv meih ndui-ndui nyei camv gorx. Laengz zingh oc. Naaiv oc, Bienh Wuonh Doz oc, fin-saeng ninh gorngv zorqv yie oc, zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo longx hnyouv haih aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem, buo dauh yiem naaiv oc. Liuz Sai Jaaux oc, Naaiv Yauv Dorh oc, Naaiv Yauv fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih. Wuonh Bungx Fouv oc, duqv jiu tong daaih oc, caux jienv dorh Sou Seng mbuo fai oc, dorh Sou Seng gorngv baengh orn oc, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, ทุ่งดอกไม้กับคำคม oc, hnangv naaiv nor. Nadine oc, Nadine dongh jangx mv dorngc nor yiem ฝรั่งเศส ninh gorngv baengh orn taux fin-saeng mbuo oc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Dauh yienc yaac gorngv fiev daaih gorngv a'hneiv haic oc, yienc hnamv gorngv yie a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc, aengx caux jienv dorh naaiv jiem oc, aengx caux jienv naaiv maaih camv dauh nyei oc, ziex dauh oc, duqv bieqc naaiv daaih. Dorh meih zoux paaiv ninh fiev daaih gorngv laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, a'hneiv aengx duqv buangh hnangv naaiv nor oc, duqv buangh dauh dauh yiem naaiv oc, ga'kaeqv. Aengx caux dauh ndau wuov Nutc Caa Ndaa, Lunx Jiex Diqc yiem นิคม fai zeiz nyei saah? Jangx duqv oc, jangx duqv loh, jangx duqv loh, jangx duqv loh. Ninh benx ndau wuov, benx hungh jaa nyei mienh oc, ninh zoux hungh jaa gong, zoux gong yiem ศูนย์นิคม oc, hnangv naaiv nor. Aengx caux dauh Zoih Linh oc, Zoih Linh yiem naaiv. Gorngv Muangx Fuqv oc, Muangx Fuqv gorngv ได้ค่ะ ยินดีค่ะ o, ninh laengz waac, tengx jienv wuic oc, tengx jienv koi wuic, tengx jienv koi wuic, maaih ninh nor mbuo mv ngorc hnaangx lorqc. Naaiv yie hnamv daaih ziex dauh daaih nor, ninh mbuo mv zeiz gorngv buoz-zaux daaih hnangv, ninh mbuo nanv jienv deix fam-mbouh, nanv jienv deix ndau wuov korqv, nanv jienv daaih, nanv jienv deix fam-mbouh bieiv la'haaix daaih, nanv jienv hopv deix sopc la'haaix daaih. Yie hnamv daaih daaih nor hopv jienv daaih. Mbuo yaac hneiv tengx jienv. Maaih sopc hlopv deix sopc, maaih fam mbouh hengx fam mbouh oc. Aengx maaih nqa'haav naaiv oc, Paa Sin Ni oc, Paa Sin Da'gun Maiv Di Zinh Naaiv Gueix Saeqv Fungx oc, caux jienv yietc zungv mbuo mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih nor laengz zingh oc, laengz zingh ที่นั่น Alex ninh duqv fih good morning oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, yietc zungv oc. Naaiv nor, nor gauh kaav nor mbuo ih muonz duqv mbuo jiu tong deix oc, yiem naaiv maaih deix duqv doqc mbuox, maaih deix haih doqc se maaih deix duqv buatc, maaih deix mv buatc mv baac oc se jiu tong hnangv naaiv oc. A'hneiv zipv mbuo Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv oc, Canada, ฝรั่งเศส fai yiem norm-norm dorngx dongh yiem naaiv lungh ndiev dongh mbuo haih duqv bieqc daaih muangx haiz nyei oc. A'hneiv haic oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv zoux da'yietv zoux hnyouv qaqv bun doic liuz da'nyeic mbuo hoqc hiuv nyei jauv se tengx mbuo ganh oc, tengx mbuo ganh nyei maengc, tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv nor nor. Tov mv dungx piatv oc, mv dungx piatv dongh mbuo jienh nyei hoqc hiuv weic ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Gauh kaav. Ok. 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 Hnangv nor norm ziangh hoc oc, mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, laengz jeiv nyei daux gaux weic jangx gorngv taux buo norm wuic wuov aengx caux jienv ih muonz mbuo nyei hoqc nyei gong-bou oc, fin-saeng. Longx hnyouv haic. Meih mbuo gorngv waac zipv mienh muoz yaac longx yaac tengx yie ganh wuov jorm hnyouv yaac haiz a'hneiv haic. Tin-Hungh oix mbuo benx mv zeiz zueiz jienv kungx tov nyei mienh. Maaih mienh se wuov kungx zueiz jienv tov naaiv tov wuov, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Mv baac mbuo se benx dongh mbuo mienh waac gorngv gu'kuotv njien, yaac wuov nyei benx jienh nyei mienh yaac zeiz, yaac benx jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei gong. Buatc mbuo juangc jienv saauv taux mbuo oix siang-siang naaiv, oix taux naaiv mbuo maaih buo norm wuic bun cing gorngv mbuo wuov dienx taaih nyei gong, Tin-Hungh nyei gong, mbuo juangc jienv zoux nyei gong naaic ninh maiv dingh. Daaih guinh jienv guinh jienv mingh maaih ziex nyungc benx cuotv. Laengz zingh haic meih mbuo i dauh caux jienv yiem Taiv deic nyei, yiem ziex norm dorngx nyei gong-mienh. Mbuo hlaau jiex ba'seix zaux daaih mbuo mv yiem dingc, mbuo mv zeiz kungx tov Tin-Hungh hnangv, mv baac tov Tin-Hungh liuz mbuo zoux mbuo nyei buonc, yaac tengx jienv mbuo jorm hnyouv, buatc mbenc mv deix wuic naaiv gengh longc jienv haic, yaac oix maaih buonc ceix mienh muoz nyei sienx fim. Mbuo Giduc mienh se gorngv mbuo yiem dingc haic nor, ninh gengh mv longx bun mbuo. Mbuo oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx liuc leiz kuv fienx nyei gong ceix mbuo ganh nyei maengc daaih bun Tin-Hungh nyei njang-laangc haaix ndau yaac aengv jienv aengv jienv mingh. A'hneiv haic hnamv jienv mv lauh duqv buangh mienh muoz doic. Hnangv baac yie mbuo gorngv nor, gorqv-kaeqv caux laai, yie mbuo oix saau laangz tov mienh muoz nyei hnaangx nyanc. Youz ndiev korng-laan, mbuo njiec korng-laan tov mienh, korng-laan nyei mienh muoz nyei hnaangx nyanc liuz, mbuo daaih aengx faaux mungv naan orqc. Mungv naan aengx faaux jiex Cing Haiv, jangx haic mienh muoz doic oc. Gengh ndau wuov duqv camv hnyangx, biei hnyangx lengh jiex daaih naaiv mv duqv buangh mienh muoz doic naaiv haiz jangx haic. Liuz a'hneiv gorqv-kaeqv gorngv taux daux gaux, mienh muoz doic za'gengh qiemx zuqc haic daux gaux weic mv deix yietc zungv wuic. Saadaan yietc nyungc ninh mueic jieqv haic se Tin-Hungh mienh gapv doic daaih buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ninh gengh mueic jieqv haic. Mbuo buatc ninh naaiv mueic jieqv nyei hnyouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh ninh maiv oix fin-mienh gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac oix buoqc zaangc ninh. Liuz wuov mbuo Giduc mienh gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nor, gengh laqv ninh nyei mueic, laqv ninh nyei m'zing haic. Ninh mv duqv mbuo ceng ninh buoqc zaangc ninh, ninh gengh qiex jiez haic mbuo, oix daaih laanh, oix daaih donv, oix daaih la'nyauv mbuo nyei gong. Hnangv nor tov mienh muoz za'gengh oix zuqc tengx jienv daux gaux. Lengc jeiv nyei Janx-Zei Guoqv mbuo yiem naaiv gongx ciangv nyei dorngx nor, mbuo oix zuqc tov hungh jaa nyei sou. Mv hnangv Taiv deic mbienc, Taiv deic hungh jaa se gauh nqoi, ninh mbuo mv nangc la'nyauv mbuo. Mv baac Janx-Zei Guoqv mbuo mv duqv hungh jaa nqoi nzuih bun ndau sou mbuo nor, mbuo oix koi norm wuic mv haih koi mv duqv. Naaiv se benx yietc nyungc longc jienv nyei, tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic naaiv oc. Naaiv se mbuo gapv hnyouv juangc jienv daux gaux weic mv deix gong-bou. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo zaangc yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz maiv goiv yienc, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, yie mbuo mv zic duqv, yie mbuo mv puix duqv meih. Hnamv mv maaih yietc nyungc yie mbuo haih zoux duqv longx bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Mv baac meih ganh dunh yunh haic nyei hnyouv, baengh fim haic nyei hnyouv, mbuoqc horngh haic nyei hnyouv, nzie cuotv daaih hnamv taux yie mbuo, korv-lienh taux yie mbuo, beu goux beu torngv yie mbuo, ginv yie mbuo, heuc yie mbuo cuotv yiem mv norm baamh gen mienh camv nyei mbu'ndongx daaih benx Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx, cing-nzengc weic zuqc Ziouv Yesu cing-nzengc nyei bu nziaamv maaiz yie mbuo, zuoqc yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic yie mbuo a'hneiv haic Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh. Buatc yiem naaiv Taiv deic, Gaeqv Fuqv fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng caux ziex dauh mienh muoz doic, ziex guanh ziex norm jiu-baang, ziex yiemc กรรมการ ninh mbuo mbenc gong nyei, ninh mbuo jorm hnyouv kuv fienx nyei gong, jorm hnyouv Ziouv nyei zien leiz, jorm hnyouv oix bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih nqaengc, cuotv daaih nangh nyei yiem mienh nyei maengc. Hnangv naaic yie mbuo mbenc jienv siang-siang naaiv oix daaih naaiv maaih i buo norm wuic. Da'yietv yie mbuo oix hoqc hiuv bieqc hnyouv taux siou Ging-Sou Tin-Hungh hnangv haaix nor bun za'eix yie mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc aqc gau, camv gau yiem siou Ging-Sou benx waac, benx doqc nyei waac, benx muangx nyei waac, haih bungx cuotv bun lungh ndiev mienh dongh mv zieqv nzaangc wuov deix, dongh mv haih yie mbuo mienh nzaangc wuov deix, fai mv maaih haih mienh nzaangc mv baac mv maaih Ging-Sou taux ninh mbuo nyei buoz wuov deix yaac haih duqv haiz Ziouv nyei waac, haih duqv bun Ziouv nyei waac bieqc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc hnoi-hnoi muonz-muonz nyiemz jienv faaux, bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mienh muoz doic haih duqv juangc jienv mangc taux siou Ging-Sou ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc nyei jauv liuz wuov tengx jienv yie mbuo jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Jiex daaih yie mbuo aengx maaih i buo norm wuic yiem Korng Laan, yiem Mungv Naan caux yiem Zingh Haiv mbenc jienv taux hnangv haaix nor bun dienx taaih nyei gong haih jangv cuotv, bun Ziouv nyei waac haih duqv taan cuotv yiem yie mbuo sienx nyei mienh, duqv liuc leiz ziangx Ziouv paaiv nyei waac mbuox yie mbuo yiem Matv^taai 18, yie mbuo dauh dauh mienh zipv daaih zoux nyei gong oix zuqc hnangv haaix nor haih jangv mingh gormx lungh ndiev. Liuz setv mueiz, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo mbenc jienv i norm domh wuic, gengh benx hlo haic nyei wuic. Yie mbuo baamh mienh nyei qaqv gengh mv haih zoux mv duqv, mv haih mingh mv duqv, mv baac mv maaih yietc nyungc aqc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guon nyei gaengh baamh mienh yaac mv haih koi mv nqoi. Tin-Hungh koi jienv nyei gaengh baamh mienh oix guon yaac mv haih guon mv jienv, mv haih guon mv ndipc. Hnangv naaic yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux Ziouv tengx yie mbuo haih duqv zipv hungh jaa yiem Janx-Zei Guoqv nqoi nzuih, bun yie mbuo haih duqv longc Ging-Sou nyei waac njaaux mienh muoz, taan bun mienh muoz yiem 12 hlaax, 13, 14, 15 yiem Taiv Nguyen Saengv. Ziouv aac, meih ganh dorh jauv yietc zungv yie mbuo gong-mienh yaac dorh jauv yietc zungv daaih bieqc wuic nyei mienh. Yie mbuo funx jienv hnamv jienv gorngv oix maaih naaiv 800 lengh nyei mienh. Hnangv naaic Ziouv ganh hlorv, Ziouv ganh puangv, Ziouv ganh ken, Ziouv ganh dorh Ziouv nyei naamh nyouz, dongh horpc zuqc daaih bieqc wuic fai horpc zuqc mbenc gong, tengx gong, liuc leiz gong nyei mv deix, Ziouv ganh orn hnyouv dauh dauh, yaac tengx jienv bun kaeqv nyaam haih tov duqv gong yiem ninh nyei gong-ziouv wuov bung, bun gong-ziouv haih duqv nqoi nzuih, bun kaeqv nyaam haih duqv cuotv daaih caux jienv gorx-kaeqv mingh caux jienv yie mbuo juangc jienv liuc leiz dengv Ziouv nyei gong yiem Janx-Zei Guoqv oc. Hnangv naaic Ziouv aac, maaih camv haic yie mbuo qiemx zuqc mv baac yie mbuo mv zeiz kungx jouh kungx tov meih hnangv, yie mbuo yaac zoux yie mbuo nyei buonc. Tov Ziouv dorh jauv yie mbuo, tov Ziouv koi jauv yie mbuo, tov Ziouv nuqv jauv yie mbuo, yaac bun yie mbuo sienx wuonv nyei, daamv dingc nyei, maiv hlungh hluotv, bun Zaangc Diex nyei gong-bou meih dingc daaih yiem tin-dorngh wuov, yiemc-yiemc haih duqv zoux ziangx yiem naaiv baamh gen oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex ganh dorh yie mbuo yietc zungv mienh muoz doic juangc jienv ih muonz fai ih ndorm hoqc taux si gen nyei baeng nzauh, benx nqa'haav laai wuov nzunc yie mbuo oix gorngv taux baeng nzauh nyei jauv. Bieqc wuov norm leiz-baaix yie mbuo aengx borqv bieqc hoqc taux ganh nyungc ganh kang hoqc dauh. Ziouv aac, laengz zingh meih, ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bun fin-saeng. Longx hnyouv haic, ndau wuov mbuo gengh mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex mbuo Giduc mienh gapv jienv laanh nzioux laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix gauh longc jienv naaic. Hnangv nor, naaiv se benx Tin-Hungh paaiv nyei waac bun taux mbuo. Liuz dienx taaih nyei gong yaac dorh mbuo hnangv nor zoux. Gorqv-kaeqv yie zanc hnamv taux se gorngv COVID ndau wuov wuonx mbuo i ziex hnoi, i ziex hlaax nyieqc hnangv nor, m'nziex mbuo liemh mv duqv qangx haih mbenc cuotv mv norm za'eix daaih fai haih ndau wuov duqv naaiv nyungc qangx taan Ziouv nyei waac ndongc naaiv jangv bun mienh camv, yaac taan duqv ndongc naaiv ndo, gengh buatc Tin-Hungh. Mv gunv seix zaangc nyei jauv benx ndongc haaix waaic, Tin-Hungh haih tiuv nyungc-nyungc waaic benx longx nyei bun mbuo. Yie buatc mbuo duqv juangc jienv cuotv za'eix daaih, laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh orn laanh nyei hnyouv, yiem COVID wuonx mbuo nyei qangx naaiv za'gengh longx haic. Zoux bun ziex dauh mienh gox mienh yaac liouc, mienh gox mienh yaac guai, haih longc ndau wuov nyei, haih bieqc Zoom mingh mangc, haih muangx waac, haih juix waac juix fienx cuotv. O, gengh ndau wuov fingv mbuo ziex dauh yiem ziex nyungc. Hnangv nor, mienh muoz, ih muonz mbuo hoqc taux nyei jauv se nqa'haav laai wuov nzunc gorngv taux Si^ken nyei baeng-nzauh. Liuz nor mbuo hoqc ziangx mbuo naaiv liuz hnamv jienv gorngv mienh muoz duqv ziex hlaax nyieqc naaiv mbuo buatc deix hiuv duqv teix taux yiem seix zaangc haaix nyungc zoux cuotv bun mbuo benx baeng-nzauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac biaux mv ndutv mbuo daaih oix zuqc haih buangh nyei, buangh liuz mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo ganh. Naaiv norm baamh gen buangv nzengc ziex nyungc zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Mbuo mangc naaiv fangx mbuo buatc taux m'jangc m'sieqv yiem ziex norm dorngx, yiem ziex nyungc qangx ndau wuov nyei, yiem biauv gu'nyuoz yaac haih butv baeng-nzauh, yiem leiz-baaix dorngh, yiem jiu-baang yaac haih butv baeng-nzauh, yiem mingh zoux gong, yiem doqc sou, yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv yaac haih butv baeng-nzauh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, ndongc haaix nyei longx yaac gong-mengh yietc zei hlo, ndau wuov mbuo ndongc muoc camv norm zoux bun m'nqorngv gauh hniev, zoux bun mbuo benx baeng-nzauh nyei jauv gauh camv faaux. Ndie-sai, haaix dauh ndie-sai ndongc haaix liouc yietc zei liouc camv, yietc zei oix zuqc hoqc hiuv gauh camv, yaac qiemx zuqc tengx baengc mienh gauh camv. Hnangv nor maaih, mv maaih yietc nyungc dongh wuov benx cuotv yiem naaiv seix zaangc yietc liuz longx, bun mienh maiv zuqc kouv, maiv zuqc ndau wuov nzauh heix nyei jauv maiv maaih. Zoux saeng-eix nyei mienh, ndorm zinh nziouv hmuangx yaac daav jienv za'eix mangc gaax za'eix nyei jauv hnangv haaix nor haih bun wangc jienv wangc jienv faaux, mv bun ndortv njiec. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem mv norm hnyangx gengh saeng-eix nyei jauv, lungh ndiev saeng-eix nyei jauv ndortv njiec ziex nyungc zoux bun mienh kouv, zoux bun mienh ndortv naanc, guoqv zaangc mborqv jaax nyei jauv zoux bun lungh ndiev gengh zuqc nzauh, zuqc ngorc, zuqc kuei, maaih deix gengh ndortv maengc camv haic. Hnangv nor mbuo mangc taux Si^gen yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo huin zaaix huin mbiaauc, mbuo buatc maaih ziex nyungc aqc bun mbuo. Mbuo mangc mingh wuov ndaangc maaih ziex nyungc aqc bun mbuo. Mbuo mangc nzuonx nqaang mbuo yaac buatc maaih ziex nyungc aqc bun mbuo. Ih zanc ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv, ih muonz meih mbuo juangc jienv muangx caux jienv Meiv Guoqv nyei benx i ndorm naaiv, yaac mv zeiz hungh hec aqc bun mbuo orqc. Maaih deix oix zuqc njunh jienv jiez sin weic buonv-sin maaih baengc nyei jauv, zoux bun mbuo kouv. Yiem ganh norm guoqv meih mbuo maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc yaac nzauh yaac aqc weic zuqc mbuo ndau wuov nyei gong-mienh mv gaux, baaux nzung nyei mienh mv nzoih, lorh nzox nyei jauv mv nzoih, qiemx zuqc nyungc, qiemx zuqc nyungc leiz-baaix dorngh, qiemx naaiv qiemx wuov. Saauv maiv zienx gorngv taux Si^gen nyei jauv benx cuotv daaih zoux bun mbuo, mv gunv mbuo benx haaix yiemc mienh, mbuo yaac maaih qangx haih nzauh. Benx fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh yaac nzauh heix taux jiu-baang nyei jauv, nzauh heix taux jiu-baang nyei gong, nzauh heix jiu-baang mienh namx njiec. Domh mienh yaac nzauh heix taux fu'jueiv, fu'jueiv doqc sou mv mingh deic fai fu'jueiv mv ziangh horngh mv muangx waac lorz haaix, maaih camv nyungc haic dongh wuov mbuo hnamv duqv taux mv baac zoux mv cuotv fai mv haih zoux, cuotv daaih mv doix hnyouv. Maaih deix mbuo hnyangx-jeiv gox jienv daaih, baengc camv zunc jienv bun mbuo daaih, yaac zoux bun mbuo nzauh. Maaih deix mienh mauv camv, mauv oix duqv wuov nyungc, mauv oix duqv wuov nyungc. setv mueiz daaih mv duqv yaac haih zoux bun mbuo nzauh. Tov zuiz mbuo aengx hoqc taux cun-ciou baengh nzauh. Yietc hnyangx maaih ndo wuov nyei biei gueix. Mbuo yiem yietc gueix jiex yietc gueix, yietc cun jiex yietc cun yaac haih nzauh. Mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, yungz jai yungz dungz yungz saeng-kuv nyei mienh maaih camv nyungc benx cuotv zoux bun mbuo gengh nzauh kuonx hnyouv. Hnangv haaix nor haih zieqv duqv ndo wuov mienh maaih baengh nzauh? Hnangv naaiv se yie dorh mbuo daaih mangc taux. Mbuo ih muonz se setv dueiv mangc deix taux hnangv haaix nor zieqv duqv ganh fai zieqv duqv ganh dauh maaih baengh nzauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Baengh nzauh hinc cuotv yiem camv nyungc eix leiz caux camv nyungc fiem-fingx. Mv zeiz nduqc nyungc hnangv, mv zeiz kungx mienh nyei hmien hmuangx hnangv oc. Hmien hmuangx se yietc nyungc bun mbuo buatc bun mbuo zieqv mv baac ndo wuov nyei hmien hmuangx hnoi baav hitv baav naaic ok nyei, mv benx haaix nyungc. Mbuo ndo wuov maaih qangx mbuo haih hnangv nor haih kuonx hnyouv siepv nyei yaac maaih nyei. Mv baac lauh ndaauv nyei jauv cingx daaih haih zoux bun mienh butv cuotv baengh nzauh. Hnangv naaiv yie oix dorh mbuo juangc jienv mangc taux 10 nyungc, 12 nyungc, tov zuiz, 12 nyungc jauv-louc tengx mbuo zaah ganh fai ndo wuov zaah ganh dauh taux ninh mbuo maaih si gen nyei baengh nzauh. Jangx jienv oc, cuotv liuz naaiv ndo wuov yie mv gorngv taux baengh nzauh nyei jauv aqv. Liuz gorngv mienh muoz-doic oix hoqc hiuv taux baengh nzauh nyei jauv, meih mbuo ndo wuov nyei oix zuqc lorz qangx mingh ganh mingh hoqc camv faaux fai aengx da'nqaang daaih bungx muangx dongh jiex daaih ziex hlaax nyieqc mbuo duqv juangc jienv mangc nyei jauv wuov. Si gen nyei baengh nzauh caux ganh nyungc nyei baengh nzauh maaih deix nyungc baav doix, maaih deix nyungc baav ninh mv nangc doix, mv nangc fih hnangv. Liuz mbuo mangc taux 12 nyungc, dongh wuov mienh butv cuotv si gen nyei baengh nzauh, mbuo haih mangc taux naaiv 12 norm eix leiz fai fiem-fingx fai ndo wuov nyungc zeiv, bun mbuo mv daan kungx ndo wuov samx mienh zaah mienh. Mbuo baamh mienh gauh camv gauh guenx nor, mbuo mingh zaah ganh dauh, samx ganh dauh, mangc ganh dauh, dingc ganh dauh. Aengx mbuo ganh naaic mv jangx samx mbuo, fai mbuo ndo wuov nyei mv haih buatc mbuo ganh, mbuo mv haih zieqv mbuo ganh. Maaih deix mienh buatc gau mbuo zieqv hiuv duqv ziex nyungc taux mbuo ganh, mv baac mbuo ganh corc mv fingv taux mbuo ganh. Hnangv nor, yietc nyungc longc jienv se mv zeiz kungx mingh zaah mienh, mingh mangc mienh, mingh ndo wuov zorc mienh, mingh tiuv mienh hnangv. Mv baac mbuo zuqc hoqc zaah mbuo ganh, hoqc bieqc hnyouv mbuo ganh, hoqc tiuv mbuo ganh, hoqc zorc mbuo ganh. Yietc nyungc ndo wuov yie njaaux taux nyei jauv caux mbuo duqv hoqc hiuv jiex daaih nor, yiem mbuo dorng jaa, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo juangc zoux nyei gong, ndaangc mbuo oix mingh zorc mienh, da'yietv mbuo zorc mbuo ganh ndaangc. Mbuo baamh mienh gengh guenx haic, haaix dauh yaac oix mingh zorc wuov dauh, haaix dauh oix mingh zorc wuov dauh, oix mingh tiuv wuov dauh, oix mingh gorngv wuov dauh, oix mingh nyauv wuov dauh, guaix wuov dauh, ngopv wuov dauh. Mv baac mbuo ganh ni, ziex nzunc mbuo maiv jangx samx mbuo ganh, mbuo mv jangx, mbuo mv zieqv mbuo ganh. Mbuo zoux nyei jauv maaih ziex nyungc mienh zungv zipv mv duqv, mienh zungv maiv a'hneiv, mv baac mbuo qaqv mingh ndo wuov guaix mienh gorngv mienh, oix mingh zorc mienh. Hnangv naaic yietc nyungc se mbuo hiuv, mbuo bieqc hnyouv daaih aqv, zorc ganh ndaangc, liuz mbuo daaih mingh zorc mienh fai oix mingh tiuv mienh. Butv cuotv baengh nzauh nyei jauv maaih camv nyungc nyei tengx mbuo. Yie buatc ndo wuov ziangh hoc nangv deix bun mbuo nor, yie zuqc mingh beqv deix, mingh siepv deix oc. Ndo wuov se gorngv yie mingh gorngv waac ba'laqc siepv, yie yietc dauh ndo wuov nyei gorngv waac siepv nyei mienh. Liuz ziex nzunc yie oix zuqc jangx jienv donc njiec donc njiec, maaih deix zunh mv zaaic, gan yie mv zaaic. Ih muonz nor haih benx yietc norm qangx weic zuqc yie buatc ndo wuov yie mbenc daaih nyei jauv corc capv deix nyei. Liuz hnangv haaix nor haih hlaau duqv nzengc, hlaau duqv zunv daaih bun mienh muoz haiz duqv nzoih mingh liuz aeqv, ndaangc mbuo bueix njormh. Yie mangc jienv nyei ndo wuov ih zanc mbuo maaih 170 lengh. Jiez gorn maaih deix ndo wuov mbuo maaih 200 lengh deix hitv deix dangh. Aav lamh deix dorngx nor buatc mienh zoqc jienv zoqc jienv zoqc jienv njiec nor, hnamv daaih maaih deix m'zing nyuiz jienv mingh, mbuo jiez gorn bueix njormh bungx daic fai mbuo nyei dienx mv zoux gong fai ndo wuov dienx mv henv fai hnangv nor yaac maaih, mv benx haaix nyungc. Liuz dongh wuov zueiz jienv, yiem jienv, juangc jienv muangx taux setv mueiz wuov deix wuov bun mbuo haih duqv haiz nzoih mingh. Yietc nyungc aeqv, mbuo nzauh heix, nzauh heix fai wuov laanh mienh nzauh heix. Wuov laanh mienh maaih nzauh heix nyei jauv camv. Ninh yiem hnyouv hnamv taux ziex nyungc, nzauh heix taux camv nyungc jauv-louc. Pou-tong mv horpc zuqc ndongc naaic nzauh heix, mv baac ninh ganh nzauh heix camv. maiv gunv benx faix nyei sic, mv zeiz hlo nyei sic, mv ndongc haaix longc jienv, mv baac ninh dorh daaih nzauh duqv hngongx gau, nzauh duqv hnangv mbuo mienh waac gorngv nzauh duqv ngorqv gau. Janx-Taiv nyei waac oc, เรื่องเล็ก hnangv, mv baac ninh zoux benx bun ninh naaic gengh benx เรื่องใหญ่ haic. Faix nyei jauv-louc hnangv, mv zuqc ndongc naaic nyei nzauh, mv zuqc ndongc naaic nyei ndo wuov hnamv duqv hngongx, mv zuqc ndongc naaic nyei huaang, mv baac bun ninh naaic diqv dien yaac hlo gau bun ninh, heng nyei yaac bun ninh naaic hniev gau bun ninh. Hnangv naaic, mbuo maiv haih gunv wuov dauh mienh nyei m'nqorngv-famv. Wuov dauh mienh nyei m'nqorngv-famv ninh hnangv haaix nor hnamv, ninh hnangv haaix nor bieqc hnyouv, meih oix aapv meih nyei auv, aapv meih nyei nqox daaih caux meih bieqc hnyouv nzengc, bun ninh buatc gorngv naaiv faix-fiuv nyei sic hnangv niaa, naaiv heng nyei sic hnangv niaa, qaqv mingh guaix, qaqv mingh gorngv, qaqv mingh zatv mingh, qaqv mingh ndo wuov daanh ninh naaic maiv tengx ninh yietc nyungc. Mienh hniev hnyouv nyei jauv mbuo maiv haih bieqc ninh nyei hnyouv mingh tengx ninh zorqv cuotv heng deix, tengx ninh tiuv ninh nyei hnamv nyei jauv hnangv caux mbuo buatc nor, maiv haih. Yietc nyungc aeqv, mbuo hoqc bieqc hnyouv ninh, orn hnyouv ninh, bun ninh manc-manc manc-manc nyei samx, manc-manc manc-manc nyei zieqv, aeqv, manc-manc manc-manc nyei bungx laangc yiem Ziouv Tin-Hungh. Nzauh heix nyei jauv wuov dauh mienh ninh maaih hnangv nor mbienc bun ninh mingh nor, ninh daaih yietv maaih dien hnyouv ninh yietc zaqc biu njiec wuov norm kuotv, biu njiec wuov norm dorngx mingh. Aengx hnangv nor ndo wuov nyei hnamv cuotv, aengx hnangv nor nzamc cuotv nyei jauv bun ninh. Bun taux maaih baengc nzauh nyei mienh nor, maiv gunv benx cuotv daaih fai maiv gaengh benx nyei jauv-louc, benx faix nyei sic, mv baac bun ninh naaic ninh benx nzauh heix daaih, ninh gamh nziex daaih nor zoux benx hlo bun ninh ganh aqv. Maaih deix naaic zungv maiv gaengh benx. Yiem wuov ndaangc nyei jauv hnangv ninh longc qaqv nzauh, nzauh taux ninh nyei fu'jueiv maaih dorn maaih sieqv daaih longc qaqv nzauh taux dinh hnoi nyei dorn lorz mv duqv auv, nzauh heix yie nyei sieqv ndo wuov nyei lorz mv duqv laangh, fai ndo wuov nyei nzauh heix ninh mbuo doqc sou nyei jauv, nzauh heix ninh mbuo nyei mienh seix, nzauh heix ziex nyungc ziex nyungc nyei mv gaengh horpc zuqc nzauh nyei buonc, mv baac mbuo qaqv dorh daaih jaa-ndaangc nzauh aqv, jaa-nziouv dorh daaih nzauh aqv, dorh daaih hnamv camv, dorh daaih corngh camv, hnamv muonc, hnamv mingh hnamv daaih, bui mingh bui daaih, dongh wuov caeng zuoqv zouv ziex hnoi ziex muonz nyei, zouv zouv ndo wuov nyei nyungc zeiv oc, wuom nqaai zorqv wuom jaa jienv aengx zouv, hnangv mbuo wuonh ga'naaiv nor, wuonh wuonh nqaai mingh zorqv wuom jaa jienv aengx wuonh hnangv nor. Mv baac maaih ndo wuov butv baengc nzauh nyei mienh naaic ninh mbuo nzauh heix nyei jauv naaic hnangv nor mv dingh liouh nyei yiem benx cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh bieqc hnyouv nyei jauv fai ninh cai ninh laaic nyei jauv haih zoux haeqv ninh ganh camv haic, weic zuqc ninh hnamv nyei naaic kungx hnamv mingh haeqv ganh gamh nziex nyei jauv fai waaic wuov bung. Nzauh heix nyei mienh naaic ninh hnamv nyei za'eix daav cuotv nyei za'eix naaic kungx nzengc nzengc ndortv bieqc za'eix juotc. Hnamv cuotv nyei jauv naaic nzengc juotc. Kungx ndo wuov hnamv daaih haeqv ganh, haih hoic ganh, zoux bun ganh gamh nziex faaux, camv jienv camv jienv mingh. Ninh yietc zei nzauh heix, ninh yietc zei zoux haeqv ninh ganh caux ninh nyei hmuangv doic. Liuz ndorm zinh nziouv hnoi mbuo buatc ninh hmien hmuangx, ninh gorngv waac bun fu'jueiv, gorngv waac bun nqox fai gorngv waac bun auv, daaih kungx haiz ninh mingh nyei dorngx naaic kungx mingh jauv-juotc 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 hnangv, fai mingh jauv-njuotv, mingh zaqc deix hungh hec deix nyei naaic. Ninh maiv hnamv taux hnangv nor, weic zuqc ninh nyei hnyouv kungx mbenc aqc wuov bung, kungx mbenc mingh ndo wuov nyei la'nyauv wuov bung, ninh nzauh heix nyei jauv naaic dorh ninh mingh taux naaic. Da'nyeic, da'yietv se wuov dauh mienh nzauh heix, da'nyeic wuov dauh mienh ninh haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Ninh yiem hnyouv yaac haiz maiv lamh kaux haaix ndau aqv. Mv gunv ninh maaih ndo wuov nyei maaih hmuangv doic longx, maaih fu'jueiv, maaih jiu-baang, maaih gong, maaih saeng-eix, ninh nyei nqox benx butv-zoih mienh, ninh nyei auv benx ndo wuov ziangh horngh nyei mienh, guai nyei mienh, maaih banh zeic mienh, maiv gunv haaix nyungc yiem ninh nyei ziangh maengc maaih ndongc haaix longx, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz aqv, yiem hnyouv gu'nyuoz aqv. Yiem ga'nyiec beih ndongc haaix camv, ndongc haaix longx, mv baac gu'nyuoz hnyouv waaic, gu'nyuoz hnyouv mau, gu'nyuoz hnyouv namx, ndo wuov nyei gu'nyuoz hnyouv mv maaih hnyouv qaqv nor, ga'nyiec nyei naaic maiv haih ceix yietc nyungc yiem gu'nyuoz. Oix zuqc yiem gu'nyuoz, zorc yiem gu'nyuoz cuotv ga'nyiec beih. Naaiv wuov benx baengc nzauh nyei mienh, ninh mbuo haiz hnamv haiz maiv lamh kaux dorngx. Mv gunv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou ndongc haaix longx, mv gunv ninh mbuo haih benx zunh doz mienh, mv gunv ninh mbuo ndau wuov nyei haih benx njaaux leiz njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng, ndortv zuqc baengc nzauh nyei ziangh hoc, m'deix naaic maiv longc jienv bun ninh mbuo lorqc. Ninh mbuo nyei hnyouv daaih haiz hnangv nor mi'aqv. Ninh mbuo daaih haiz maiv lamh hnamv. Yie gorngv taux hnangv nor, maaih ziex dauh fin-saeng yiem Meiv Guoqv deic-bung benx Janx, mbuo mienh zoqc nyei mv nangc ndongc haaix camv. Janx fin-saeng dorh jiu-baang hlo, maaih jiu-baang mienh camv, zoux bun ninh mbuo nyei gong-bou camv camv faaux. Ziex nyungc oix zuqc mbenc liuc leiz, setv mueiz daaih maaih ziex dauh fin-saeng, zunh doz mienh benx cuotv baengc nzauh. Ninh mbuo yaac haiz taux ndau wuov maiv lamh hnamv dorngx nyei. Mv gunv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix jienv bun ninh mbuo, Tin-Hungh nyei doz ninh mbuo zunh bun mienh muangx nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv haih ndortv njiec norm dorngx. Hnangv naaic zunh doz mienh, maaih deix yie buatc mbuo zunh doz mienh yiem naaiv caux jienv muangx Ging-Sou nyei, ndau wuov oix zuqc faix fim ganh nyei hnyouv, faix fim ganh haih maaih nyei baengc nzauh. Ninh maaih nyei baengc nzauh zoux bun ninh haiz jomc za'eix, haiz jomc za'eix, daux gaux nyei waac yaac haiz maiv mingh aqv. Mbuo mbenc nyei gong yaac mbenc mv cuotv aqv. Ndau wuov nyei henh gau naaic mbuo haih mingh kuinx mienh, mbuo haih mingh njaaux mienh. Mv baac norm ziangh hoc naaic, mbuo ndau wuov njaaux mienh nyei waac dingx laaih nzengc mi'aqv. Za'eix dongh mbuo maaih nyei wuov dingx laaih nzengc mi'aqv. Mbuo ganh za'naaic ndortv njiec haiz maiv lamh bangc, maiv lamh kaux dorngx nyei qangx. Haiz ninh haiz hnangv jaax maiv maaih mienh bieqc hnyouv ninh. Ninh haiz hnangv jaax ninh nyei hmuangv doic maiv bieqc hnyouv ninh, ninh fu'jueiv yaac mv bieqc hnyouv ninh, haaix dauh yaac oix zatv ninh, haaix dauh yaac oix laanh ninh fai oix donv ninh hnangv, maiv dengv ninh, maiv bieqc hnyouv ninh. Ninh haiz hnangv jaax maiv mienh tengx ninh, caux ninh yaac maiv oix la'nyauv haaix dauh. Maaih mienh naaic ninh mbuo butv cuotv baengc nzauh nyei qangx naaic ninh mbuo qiemx zuqc mingh lorz mienh tengx, mv baac ninh mbuo yiem hnyouv haiz, yie mv oix mingh la'nyauv ninh mbuo lorqc, yie mv oix mingh mbuox ninh mbuo lorqc. Mbuox ninh mbuo, mbuox ganh dauh nyei fin-saeng doic aengx mingh la'nyauv ninh, aengx mingh mbuox ndau wuov caux yie zoux gong nyei mienh, yie mingh mbuox ninh mbuo aengx benx yietc dauh baengc mienh. Hnangv naaic, gengh aqc nyei sic gen nyei jauv benx cuotv daaih zoux bun lungh mbuo lungh ndiev mienh ziex yiemc mienh haih ndortv zuqc mv norm qangx. Weic ninh haiz maiv lamh kaux dorngx, ninh yietc zei hnamv camv, ninh yietc zei nzauh camv faaux. Ninh yietc zei nzauh camv faaux zoux bun ninh haiz gauh maiv lamh dorngx kaux. Mbuo hnamv nyei jauv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo nzauh daaih mbuo hnamv waaic mingh bung, meih yietc zei hnamv waaic bung, ndau wuov nqorngv-famv yietc zei liev waaic nyei ndie, im nyei ndie, dongh wuov aqc nyei ndie benx cuotv daaih bun mbuo buangv nzengc mbuo nyei sin zaangc. Maaih deix zoux bun mbuo nyei nzuih im wuov, haiz mbuo nyei wuom-nzuih im, haiz ndau wuov nzuih im nyanc ga'naaiv mv kuv wuov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nzauh nyei jauv qaqv aapv nqorngv-famv, bungx cuotv, bungx cuotv mbuox buonv-sin, mbuox hlan, mbuox ndau wuov wuov ndiev, mbuox hlan jieqv, mbuox ndau wuov hlan baeqc, mbuox ndau wuov nyei ziex norm dorngx nyei mbenc cuotv mv deix ndau wuov za'eix daaih tengx mbuo nyei buonv-sin, zoux bun mbuo nzuih nqaai, wuom-nzuih nqaai, wuom-nzuih im. Nzauh nyei jauv haih zoux bun mbuo hnangv nor. Maaih deix zien sic zungv ndongc wuov hlo mv maaih, mv baac nzauh daaih aqv, ziang naaic zoux cuotv mv deix jauv daaih zoux bun ninh ganh gauh kouv faaux. Da'faam nyungc, mbuo mangc taux i nyungc aqv, da'faam nyungc, bueix maiv njormh. Butv baengc nzauh nyei mienh haih benx sic gen baengc nzauh, haih benx ziex nyungc baengc nzauh nyei mienh zoux bun mienh bueix maiv njormh. Lungh muonz ninh bueix maiv njormh. Maiv gunv ninh nyei buonv-sin haiz mau, buonv-sin haiz kouv, zoux gong kouv haic aqv. Ih hnoi dorh mbuo nyei sin mingh nyiex ga'naaiv, mingh zoux gong ziangh hnoi bun ga'naaiv buix, luic mbuo taux hmuangx, linc mbuo taux hmuangx, ndau wuov bueix njiec haiz sin lopc-lopc nyei oix njormh haic aqv. Sin zaangc haiz kouv haic aqv, jaan haaix ndau yaac nyuiz, ndau wuov mbungh daux mbungh nyatv mun nzengc oix bueix njormh aqv. Mv baac m'nqorngv-famv mv dingh. M'nqorngv-famv zoux jienv gong mingh, sin maiv haih njormh. M'nqorngv-famv nyei douz zieqc jienv, M'nqorngv-famv nyei gaeng zoux jienv gong, m'nqorngv-famv nyei douz zieqc jienv liuz, sin zaangc ndongc haaix oix njormh maiv haih njormh. Setv mueiz daaih mbuo nyei sin caux m'nqorngv-famv aengx doix-dekc jaax. Sin gorngv, yie kouv haic aqv, yie qiemx zuqc dingh njiec hitv kuonx bueix njormh. M'nqorngv-famv gorngv, maiv duqv, yie maiv haih dingh. Yie maiv haih bungx daic yie nyei dang, bungx daic yie nyei douz. Mv deix jauv-louc camv haic benx cuotv yiem yie nyei maengc. Liuc leiz corc maiv gaengh sung, liuc leiz maiv gaengh ziangx, maiv gaengh haih njormh, aengx dorh daaih buih, aengx dorh daaih hnamv, aengx dorh daaih nzamc. Aeqv, ziex nzunc naaiv zanc-naaic m'nqorngv-famv caux mbuo nyei sin zoux bun mbuo borngz jaax, zoux bun mienh mbeix mbeix. Maaih deix zoux bun mienh zanc-naaic ndo wuov nyei, haiz hnangv jaax maaih haaix nyungc ga'naaiv daaih ngatv mbuo, maaih haaix nyungc ga'naaiv hniev gau daaih ndo wuov ngatv jienv mbuo ni, zoux bun mbuo ndo wuov nyei, maaih deix zanc-naaic haiz hniev daaih nyei jauv, maaih deix kouv nyei jauv zoux bun m'nqorngv-famv caux sin zaangc borngz jaax liuz, zoux bun mbuo haiz maaih ganh nyungc ga'naaiv daaih ndo wuov nyei daaih qam mbuo, daaih nyau mbuo, daaih nanv mbuo. Maaih deix mbuo gengh ba'laqc ndo wuov kouv jiex ndaangc mingh, Saadaan dorh norm qangx daaih, daaih hoic mbuo yaac maaih nyei. Hnangv naaic oix zuqc faix fim. Sin zaangc kouv oix bueix njormh mv baac m'nqorngv-famv buih jienv zoux jienv gong maiv gaengh ziangx, m'nqorngv-famv caux sin doix-dekc jaax zoux bun mbuo haih mbeix buatc ziex nyungc haeqv ganh gamh nziex haic nyei mbeix. Jangx jienv oc, ndo wuov mv deix jauv mbuo ganh haih zoux cuotv hoic mbuo ganh. Maaih deix naaic ziangh zien ninh maiv maaih, mv baac mbuo ganh haih zoux hoic mbuo ganh. Lungh muonz ninh bueix njiec coux, hnangv jangx yie gorngv nor, sin zaangc mau kouv mv baac ndo wuov nyei ninh m'zing guengc nzang nyei, weic zuqc ndo wuov m'zing borqv jienv yiem m'nqorngv-famv fatv haic, m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv caux bun ndo wuov m'zing zoux nyei gong m'normh yaac, sin zaangc kouv mv baac m'nqorngv-famv njormh liuz nor mbuo m'normh yaac laic. Zeiz nyei haah, m'normh yaac laic. Mienh koi diqv dien gaengh mbuo yaac haiz, m'ndau ngaetv diqv dien yaac haiz, norm dorngx mbui deix mbuo yaac haiz. Mbuo ging hnyouv, ging hnyouv daaih naaic ndo wuov nyei, maaih diqv dien qiex hlaax mbuo yaac haiz. Mienh bueix njormh, mienh njaanh, mienh zouv zuoqv mbuo yaac haiz. Mv deix naaiv mbuo ganh ging hnyouv mbuo ganh liuz zoux bun m'normh laic m'zing guengc nzang nyei hnangv nor. Ninh yietc zei aapv ganh nyei m'nqorngv-famv dingh, maiv dungx hnamv camv faaux, mv baac m'nqorngv-famv yietc zei maiv haih dingh. Ninh yietc zei ndo wuov nyei tinx, ninh yietc zei njangx, zoux bun ganh nyei sin yietc zei jorm, zoux bun ganh yietc zei kouv faaux. Hnangv naaic butv ndo wuov baengh nzauh nyei mienh fai butv cuotv sic gen baengh nzauh, haaix nyungc baengh nzauh nyei mienh, zoux bun ninh mbuo yietc nyungc kouv se ndo wuov aqc duqv m'njormh. Da'feix nyungc, kuonx hnyouv. Maaih baengh nzauh nyei mienh ninh mbuo kuonx hnyouv, wuov laanh mienh jiez gorn hniev hnyouv taux camv nyungc jauv-louc aqv. Ninh mbuo gengh ndo wuov nzauh heix wuov nyungc, nzauh heix wuov nyungc, kuonx hnyouv nyei jauv naaiv camv jienv, camv jienv, camv jienv, butv jienv, butv camv jienv faaux. Ninh maiv bieqc hnyouv ganh caux maiv a'hneiv ganh. Tov zuiz. Ninh zoux gong ndongc haaix longx, ninh zunh doz ndongc haaix longx, fai ninh dorh fu'jueiv ndongc haaix longx, ninh maaih banh zeic ndongc haaix longx, mv baac ninh maiv a'hneiv ninh ganh zoux nyei gong aqv. Haih benx ndo wuov, yie buatc naaiv maaih deix mbuo baaux nzung mienh yiem naaiv, mborqv lorh nzoux nyei mienh yaac yiem naaiv muangx jienv. Ndo wuov nyei butv cuotv baengh nzauh nyei ziangh hoc ninh ndongc haaix liouc, ninh nyei zingh nyeic ndongc haaix liouc, mv baac norm ziangh hoc naaic ninh maiv haiz, maiv a'hneiv ninh ganh aqv. Pou-tong ndo wuov henh gau mborqv nzoux kuh muangx nyei, ih hnoi mborqv kuh muangx nyei lorqc, mv baac bun ninh ganh haiz maiv kuh muangx mi'aqv. Henh gau baaux nzung ndo wuov nyei, mbuo haiz mv benx muangx mienh, mienh haiz kuh muangx gau, mv baac ndo wuov nyei ninh ganh kungx haiz ninh ganh ndo wuov nyei zoux nyei jauv naaic maiv buangv hnyouv, maiv buangv hnyouv, longx maiv gaux, longx maiv ndongc, horpc zuqc aengx duqv gauh longx naaiv, aengx ndo wuov zoux duqv gauh yaauc naaiv. Ninh kungx maaih naaic nyungc hnyouv hnangv nor, hnamv muonc, hnamv muonc jienv mingh. Ninh buatc ganh dauh caux ninh mv fih hnangv aqv. Ninh buatc mienh camv ganh nyungc caux maaih ziex nyungc longx nyei jauv benx cuotv bun ninh mbuo nyei maengc. Ninh haih jiez gorn dorh ninh ganh mingh beiv caux ganh dauh aqv. Ninh beiv nyei jauv naaic mv zeiz gorngv beiv ndo wuov, beiv ninh maaih longx, ninh maaih banh zeic gauh longx ganh dauh. Ninh mv zeiz hnangv nor beiv. Ninh kungx beiv mangc taux ninh caa zuqc nyei, ninh maiv maaih nyei, ninh zoux maiv taux nyei, zoux daaih maiv nzueic nyei, zoux daaih mv maaih eix leiz nyei. Ninh kungx beiv mangc mienh nyei longx wuov bung, mangc ninh ganh naaic bieqc waaic wuov bung. Mv zeiz gorngv mangc ninh ganh yiem longx wuov bung duqv nyei, maaih banh zeic nyei, ndau wuov zoux daaih ndongc haaix yaauc nyei liuz, mingh buatc mienh maiv yaauc, mienh maiv nzueic, zoux maiv longx nyei jauv, ninh mv zeiz hnangv nor mangc, ninh domh da'gangx mangc. Mangc mienh longx nyei jauv, mangc ninh ganh yiem waaic wuov bung. Kuonx hnyouv nyei sic haih zoux bun mbuo hnangv nor. Ninh haiz ganh benx maiv sung nyei mienh, haiz weic zuqc ninh nyei hnyouv maiv sung daaih, zoux haaix nyungc ninh yaac haiz maiv sung, haiz maiv sung, haiz ndau wuov bungx, ndau wuov hnangv jaax maiv duqv benx bungx nqoi nyei mienh nor. Yiem haaix ninh nyei hnyouv kouv caux ninh nyei hmien hmuangx, bun cing gorngv ninh ganh yiem haaix ninh ganh dingc jienv ninh nyei zuiz. Yiem haaix naaic ninh ganh lorz ga'naaiv buix daaih nyiex jienv, lorz ga'naaiv buix daaih nyiex jienv, bueix njormh yaac nyiex jienv ninh nyei norm ga'naaiv buix, zueiz njiec yaac nyiex jienv ninh norm ga'naaiv buix, ndau wuov nyei yiem haaix yaac nyiex jienv ninh norm ga'naaiv buix. Mienh mangc mv buatc ninh nyei ga'naaiv buix, mv baac ninh ganh haiz hniev nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh kuonx hnyouv nyei jauv zoux bun ninh nyei hnyouv hniev njiec. Mienh muoz, mbuo hnamv waaic, hnamv dorngc, hnamv maiv zuqc nyei jauv gengh maaih camv haic hoic mbuo ganh. Zien-zien sic ninh mv hnangv hnangv wuov, mv baac mbuo hnamv cuotv nyei jauv ninh haih zoux ndau wuov nyei, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, ninh create ninh nyei own world. Ninh mbenc yietc norm lungh ndiev daaih bun ninh ganh yiem jienv wuov. Mbuo hnamv dorngc hnamv mv zuqc nyei jauv ninh haih benx hnangv naaic. Da'hmz nyungc, maaih baengc nzauh nyei mienh, ninh haih hnyouv mun, hnyouv mun, wuom-mueic mienz, fai mbuo gorngv wuom-mueic liangv. Maaih dauh baav ninh daaih ndau wuov nyei wuom-mueic liangv nyei, mv baac mv nyungc wuom-mueic liangv naaic ninh ndau wuov gauh ganh nyungc. Wuov laanh mienh mun hnyouv nyei jauv benx cuotv daaih zoux bun ninh nyei wuom-mueic mienz fai wuom-mueic liangv, ndau wuov ninh nyienz wuom-mueic maiv jienv. Haaix zanc ninh haiz taux maaih guaax hnyouv nyei sic benx cuotv bun ninh fai bun ninh nyei hmuangv doic nor, ninh liemh zeih wuom-mueic piaa piaa nyei cuotv. Mv ndongc wuov nyei hniev deix baav hnangv, mv baac ninh yietv haiz taux liuz, za'naaic liemh zeih nzauh gau, wuom-mueic za'naaic piaa piaa nyei cuotv. Wuom-mueic cuotv naaiv mv zeiz nyungc-nyungc benx waaic nyei jauv, mienh muoz-doic. Nziex mbuo mv haiz jiex yie mbuox mbuo gorngv, mbuo baamh mienh nyei mbuo liouc wuom-mueic cuotv naaiv maiv zeiz nyungc-nyungc benx waaic nyei jauv. Maaih deix yietc nyungc bun wuov dauh mienh ninh liouc wuom-mueic cuotv naaic, liouc ninh nyei, bun ninh nyei ga'qiex cuotv yiem naaic. Maaih dauh baav mienh ndau wuov nyei liouc ndau wuov ga'qiex, butv ga'qiex daaih mingh nzuei naaiv nzuei wuov, ndiqv mienh ndiqv juv, mborqv naaiv mborqv wuov, mborqv ga'naaiv waaic. Maaih ndau wuov nyei ninh ndau wuov bungx cuotv ninh nyei ga'qiex. Ga'qiex maaih longx maaih waaic, maaih ciouv maaih ziex nyungc ga'qiex. Mv baac dongh wuov wuom-mueic mienz nyei mienh, ninh nzauh kouv nyei jauv wuov, ninh bungx cuotv gan ninh nyei wuom-mueic cuotv daaih. Ninh bungx cuotv gan naaic mingh. Hnangv naaic, se gorngv meih nyei auv, meih nyei nqox, meih nyei hmuangv doic benx wuom-mueic, ndau wuov nyei wuom-mueic liangv nyei mienh, wuom-mueic mienz nyei mienh, ndau wuov ninh bun ga'qiex gan wuom-mueic cuotv naaic, duqv nyei. Meih mv dungx mingh gorngv ninh, meih mv dungx mingh hemx ninh, mv dungx gorngv, gengh se a'mangc gau, maaih dien hnyouv yaac wuom-mueic piaa piaa nyei, gengh a'mangc dingc aqv. Meih maiv dungx hnangv nor gorngv ninh, maiv dungx hnangv nor hemx ninh. Ninh nyei wuom-mueic benx yietc nyungc bun ninh bungx cuotv ninh nyei ga'qiex, bungx cuotv ninh kouv hnyouv nyei jauv yiem ninh nyei. Meih, ninh oix fai? Ninh haaix zanc yaac oix wuom-mueic piaa piaa nyei yiem fai? Ninh maiv oix lorqc. Mv baac ninh maiv haih gunv maiv duqv. Liuz aeqv, ninh benx cuotv daaih. Hnangv nor, meih hiuv duqv liuz aeqv, meih zipv hiuv, bun deix qangx ninh. Nziex meih buatc ninh wuom-mueic piaa piaa nyei yietc nyungc longx, meih maaih zeiv mbienc, zorqv zeiv mingh tengx ninh, bun ninh, tengx ninh sortv ninh nyei wuom-mueic fai bun ninh ganh sortv ninh nyei wuom-mueic. Liuz yiem fatv ninh nyei ga'hlen, dorh buoz maan jienv ninh, maan jienv ninh nyei mba'dauh, gorngv waac orn hnyouv ninh, bun ninh duqv zipv hnyouv qaqv. Liuz nor ninh nyei wuom-mueic dingh gauh siepv. Aeqv, meih ndau wuov nyei mv bun hnyouv qaqv ninh, aengx mingh guaix ninh, aengx mingh gorngv ninh, aengx mingh hemx ninh nor, wuom-mueic cuotv aengx gauh lauh, cuotv aengx gauh ndaauv. Mbuo baamh mienh gengh maiv guenx. Mbuo kungx longc nyei za'eix lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh longc nyei za'eix naaic, mbuo kungx gorngv waac doqc bun mienh, gorngv waac mun mienh, gorngv waac ziqv mienh, liuz aeqv, zoux bun mienh fingv ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun haih dongc duqv taux ninh mbuo nyei mba'nziu gorn. Mbuo Iu-Mienh gauh camv longc naaiv nyungc za'eix camv jiex. Mv baac mbuo haih tiuv daaih, haih tiuv daaih ndo wuov nyei mbuox wuov dauh mienh, hnamv daaih meih hnyouv mun haic aqv. Hnamv daaih meih gengh ndortv hnyouv haic aqv. Lorz zeiv bun ninh sortv wuom-mueic. Za'gengh maiv zeiv, meih zorqv meih nyei lui, meih nyei lungh mueiz tengx ninh sortv ninh nyei wuom-mueic maah. Wuov norm ziangh hoc ninh duqv zipv hnyouv qaqv camv jiex yiem meih zoux nyei sic. Ninh liouc wuom-mueic nyei jauv se maiv zeiz nyungc-nyungc benx waaic fai la'nyauv nyei sic oc. Hnangv jangx yie mbuox mbuo nor, maaih deix longx nyei jauv ninh yaac haih liouc wuom-mueic nyei. Dauh baav mienh ninh haiz a'hneiv nyei ziangh hoc ninh nyei wuom-mueic yaac cuotv nyei. Maaih deix ndo wuov mv zeiz kungx nyungc-nyungc weic waaic nyei jauv ninh wuom-mueic cuotv. Maaih deix haiz longx nyei fienx, a'hneiv gau, wuom-mueic piaa-piaa nyei cuotv yaac maaih nyei oc. Maaih deix benx fai-fiuv nyei sic maiv hniev, mv baac ninh haiz hniev, bun ninh yaac guen taux ninh camv haic. Da'luoqc nyungc gamh nziex. Maaih qangx ninh yaac gamh nziex taux ndo wuov nyungc baav fai camv nyungc. Ninh haiz gamh nziex taux benx jiex daaih nyei sic. Benx jiex daaih nyei sic wuov ninh aqc duqv la'kuqv. Liuz ninh haaix zanc jangx taux yaac haiz orv sui, orv sui, dongh mbuo gorngv orv sui wuov joux waac wuov. Maaih deix gamh nziex nyei hnyouv zoux bun wuov laanh mienh haiz orv sui, dongh haeqv zuqc ninh maiv gunv benx cuotv daaih ndongc haaix lauh, ziex ninh gen ziex hnyangx nyei, mv baac bun ninh corc zeiz siang nyei, bun ninh corc zeiz haiz hnangv jaax ndo wuov a'ndorm nyei sic fai ih hnoi benx nyei sic, mv gunv ndongc haaix lauh, benx cuotv baengc nzauh nyei mienh naaiv gamh nziex nyei jauv haih benx siang bun ninh hnoi-hnoi. Jangx jienv oc, jangx jienv. Benx baengc nzauh nyei mienh gamh nziex nyei jauv jiex daaih ndongc haaix lauh, mv baac ninh aqc duqv la'kuqv bun ninh naaic, ninh haiz hnoi-hnoi corc zeiz haih benx siang bun ninh. Nyungc zeiv oc, nyungc zeiv. Maaih qangx ninh haiz gamh nziex taux hmuangx nyei dorngx. Maaih mienh ndo gamh nziex hmuangx, haaix norm dorngx hmuangx, gorqv hmuangx naaic ninh maiv maaih doic. Hmuangx deix heuc ninh cuotv gaengh ka'ndau mingh zorqv zaangh, mingh zoux haaix nyungc, ninh maiv maaih doic, ninh gamh nziex. Ninh gamh nziex janx-daic fai? Mv zeiz nyungc-nyungc weic janx-daic nyei jauv lorqc. Mv baac maaih hmuangx nyei jauv zoux bun ninh ganh haiz mv bungx laangc, ganh zoux bun ninh ganh gamh nziex. Liuz aeqv, mbuo zunc ninh, ninh mv kangv mingh, mv baac ninh nyaiv maiv gorngv. Ninh maiv haih gorngv mbuox maa aac, die aac, fai mbuox ninh auv fai ninh nyei nqox gorngv, yie mv maaih doic hmuangx, dorngx hmuangx nyei jauv naaic yie mv maaih oix mingh. Se gorngv dang mv njang, mv maaih dang ziux naaic, yie mv bungx laangc mingh. Ninh maiv gorngv. Mbuo mienh gauh camv naaic dongh wuov mbuo mv oix, mbuo zipv mv duqv mbuo mau nyei dorngx naaic, mbuo mv kangv gorngv cuotv. Liuz mbuo kungx beic nzuih, beic nzuih zanv jienv, zanv jienv, lorz nyungc goiv waac, suiv waac, tiuv waac, zorng waac, ndo wuov nyei jaiv sin, maaih lorz jaiv sin nyei waac daaih bun mbuo, mv baac ganh dauh mv hiuv duqv liuz nor, zuqc ninh mbuo aengx hemx, nqemh mbuo lueic. Zien-zien mv lueic, mv baac yie mv maaih doic hmuangx nyei dorngx aqv. Mv baac mv bungx laangc gorngv naaic liuz, mbuo ziang naaic mingh cai dorngc mingh hemx ninh. Maaih deix benx ndo wuov hlang nyei dorngx, norm dorngx faaux hlang deix, faaux tei hlang deix fai ndo wuov jiex jouh hlang deix, ninh mv maaih doic, ninh gengh gamh nziex haic. Ninh ndo wuov nyei, maaih deix ninh mbuo gamh nziex maiv bieqc ndau-ndiev. Hnangv mbuo wetv kuotv daaih liuz, mbuo bieqc ndau-ndiev hmuangx nyei dorngx fai namx nyei dorngx nor, ninh gamh nziex ndau-ndiev, gengh gamh nziex duqv kouv haic. Maaih deix se ndo wuov gamh nziex janx-daic, maaih deix gamh nziex naang, maaih deix gamh nziex gaengh biei, maaih deix gamh nziex gu'nyuoz, maaih deix gamh nziex dungx dorn gaeng, buatc dungx dorn gaeng gengh gamh nziex gau mv fungc aqv. Yie buatc yie mbuo mv bung mienh maaih dauh, ninh gengh ndo wuov benx jienv domh mienh domh deiv mv baac ninh nyei m'zing buatc dungx dorn gaeng mv duqv. Buatc nor ninh gengh ndo biaux maengc, ndo wuov nyei, ndongc dungx dorn gaeng haih zorqv ninh nyei maengc hnangv jaax ndo wuov haih nyorqv ninh, haih ngaatc ninh nyei nor, buatc maiv duqv. Buatc nor ninh nanv jienv haaix nyungc yaac bungx guangc nzengc, Yiem ga'hlen nyei mienh haaix dauh naaic ninh yaac mv gunv, ninh zong njangx nzengc, ninh daaih biaux nduqc diuc hnangv. Domh mienh domh deiv buatc dongh dorn gaeng gengh biaux maengc. Hnangv naaic ndau wuov mbuo haih hemx ninh, mbuo haih gorngv ninh, meih naaic domh mienh domh deiv zoux fu'jueiv nyei sic, fu'jueiv zungv mv ndongc meih naaic, aengx qaqv hemx qaqv ndau wuov daanh ninh, tengx duqv ninh nyei fai? Tengx mv duqv lorqc. Gamh nziex nyei jauv benx cuotv yiem nqorngv-famv gu'nyuoz. Meih maiv haih bieqc ninh nyei nqorngv-famv mingh zorc ninh nyei nqorngv-famv nyei gaeng, liuz heuc ninh dingh njiec mv deix jauv. Meih maiv haih zoux mv duqv. Hnangv naaic bun cing gorngv ninh yaac maiv oix hnangv nor, mv baac benx yietc nyungc ninh gamh nziex haeqv jienv ninh, liuz mbuo tengx ninh simv hnangv. Se gorngv mbuo buatc liuz nor, mbuo ndau wuov tengx ninh simv, zorqv nqoi fai mv dungx bun ninh buatc fai liemh mv dungx bun ninh hiuv duqv taux liuz aeqv, mbuo tengx ninh simv. Naaiv aeqv, benx mbuo korv-lienh ninh, mbuo zoux tengx ninh horpc nyei za'eix. Da'cietv nyungc, ninh maiv bungx laangc ganh. Maiv bungx laangc, naaiv laanh mienh haih maaih maiv bungx laangc ganh yiem ninh ganh nyei za'eix fai yiem ganh dauh nyei za'eix. Ninh maaih hnyouv oix liuc leiz nyungc baav gong-bou fai mingh norm baav dorngx, mv baac ninh maiv bungx laangc ninh ganh. Ninh nzauh heix zoux maiv mingh, ninh nzauh heix zoux maiv duqv, ninh nzauh heix maiv haih zoux fai zoux daaih maiv dunh yunh. Kungx nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix zoux daaih mv nzueic, nzauh heix, nzauh heix mienh daanh, nzauh heix ndau wuov nyei mv bieqc hnyouv ganh dauh, yie nyei m'normh yaac mv nangc ndongc haaix laic, m'zing yaac mv ndongc haaix laic, yie nyei cong-mengh yaac zoqc deix zunc mienh mv nangc zaaix, oix caux mienh juangc jienv baaux nzung, mv baac dangh yie baaux daaih mv zuqc, nzauh heix mienh gorngv yie nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix. Ninh mv bungx laangc ninh ganh yiem ziex norm dorngx. Liuz aeqv, maaih deix haiz hnangv jaax ninh mbuo zoux daaih ziqc zuiz jienv Tin-Hungh, gamh nziex mv zoux, zoux daaih dangh zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc mienh, zoux dorngc wuov dauh, zoux dorngc wuov dauh. Liuz zanc-naaic zorqv mbuo ganh ndau wuov nyei zatv jienv, maiv haih zoux haaix nyungc, maiv bungx laangc zoux haaix nyungc aqv. Maaih ziex nyungc mbuo hoqc, maaih deix naaic mbuo mv hiuv mv baac mbuo hoqc, mbuo manc-manc hoqc, manc-manc haih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex dauh mienh, hmuangv doic maaih cie buangv biauv nzengc, mv baac liemh cie gamh nziex mv niouv. Mingh haaix kungx bun mienh dorh mbuo, bun mienh ndau wuov niouv cie dorh mbuo hnangv. Mbuo ganh cie maaih mbienc gau horpc zuqc hoqc, hoqc niouv. Liuz aeqv, mbuo ganh yietv haih yietv guenx daaih mbuo benx cie jien mi'aqv. Mbuo oix niouv cie, koi cie mingh haaix yaac duqv. Mv baac maaih ziex dauh maiv bungx laangc ganh. Maaih deix lunx nyei mv bungx laangc ganh. Maaih deix buangh zuqc ndau wuov nyei nyungc baav sic liuz aeqv, zanc-naaic haeqv zuqc ninh mbuo ganh weic doz mingh mv bungx laangc ninh mbuo ganh. Zoux bun ninh mbuo ganh zanc-naaic ndau wuov nyei yietc liuz kouv jienv, kouv jienv, kouv jienv mingh. Gorngv norm nyungc zeiv mv zuqc nyaiv. Yie nyei sieqv-hlo, yie nyei sieqv-hlo ninh dorng jaa caux Meiv Guoqv nyei Janx, naaiv Janx-Baeqc. Yie mbuo Meix Weiv ninh lunx nyei ziangh hoc, ndau wuov niouv cie daaih, ndau wuov mingh maaih sic, maaih sic hniev nyei kaav dangh ndortv maengc mingh. Yiem naaic daaih zoux bun ninh zanc-naaic gamh nziex gau, ndau wuov nyei koi cie naaic mingh, dongh wuov mienh zoqc nyei dorngx, maiv mienh camv nyei dorngx nor ninh mingh hnangv. Mingh yaac gamh nziex mv mingh go, mingh ndau faatv nyei dorngx hnangv, aengx nzuonx daaih. Zoux gau zanc-naaic gamh nziex maiv niouv cie mingh zoux gong yaac oix zuqc yie mbuo nyei meix fungx mingh, mingh haaix ndau yaac oix zuqc meix fungx mingh. Ninh ganh zanc-naaic mv bungx laangc niouv cie, zanc-naaic gamh nziex gau. Yie zorqv daaih hnamv hnamv, aa yaa, naaiv maiv siaaux aqv. Mbuo mv lauh oix maaih fu'jueiv. Nzunc naaiv ndau wuov nyei meix haih fungx duqv meih taux haaix zanc? Dinh hnoi mbuo fu'jueiv ni, haaix dauh dorh mbuo fu'jueiv, haaix dauh fungx mbuo fu'jueiv? Dinh hnoi mbuo yiem hmuangv yietc dauh norm gong zoux nor hnangv haaix nor haih? Liuz yie haiz mv zeiz aqv. Oix zuqc zorqv ziangh hoc cuotv gong daaih dorh ninh mingh, ndau wuov njaaux ninh hnangv haaix nor tiuv ninh hnamv nyei jauv, zorc ninh hnamv nyei jauv, bun ninh ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac, ndau wuov nyei hoqc maaih bungx laangc ganh. Meiv Guoqv nyei waac heuc self confident. Hnangv haaix nor bungx laangc ninh ganh, njaaux ninh, tiuv ninh nqorngv-famv nyei jauv, aengx dorh jienv ninh mingh niouv cie, ndau wuov nyei corc zeiz mv zeiz yiem jauv-dorn hnangv, dorh ninh bieqc domh jauv, borngz hingh ninh gamh nziex nyei jauv, borngz hingh dongh wuov ninh laaic ninh cai dorngc nyei dorngx, dorh ninh mingh ndo wuov hoqc tiuv ninh hnamv nyei jauv, tiuv ninh nyei zaah nyei jauv liuz aeqv, ih zanc ninh ganh bungx laangc niouv cie, mingh haaix ninh ganh yaac bungx laangc niouv cie. Mbuo oix zuqc, mbuo oix zorc mienh, oix tiuv mienh, mv dungx zorc ga'nyiec beih. Oix zuqc bieqc mingh zorc ninh hnamv nyei jauv, ninh bieqc hnyouv nyei jauv, ninh corngh nyei jauv, ninh gamh nziex haaix nyungc, oix zuqc dorh ninh mingh buangh wuov nyungc. Ndo wuov nyei beiv hnangv maaih mienh gamh nziex haic dongh dorn gaeng, buatc dongh dorn gaeng biaux aqv. Mv dauh mienh naaiv haih mingh hnangv wuov mbuo janx waac gorngv counseling, mingh buangh orn hnyouv sai, caangh laangh nyei sai, haih tengx ninh daav za'eix daaih setv mueiz daaih. Ninh buatc dorn gaeng mv baac ninh mv zuqc biaux. Zien-zien naaiv setv mueiz daaih ninh zungv haih mingh muoqv duqv nyei nyungc. Haih zorc haih tiuv duqv nyei, mv baac nyungc-nyungc oix zuqc tiuv yiem mbuo nyei nqorngv-famv ndaangc. Da'betv, dauh baav mienh zoux bun ninh mbuo mv maaih henh hnyouv zoux haaix nyungc. Ninh mbuo butv baengc nzauh nyei mienh naaiv mv maaih henh hnyouv, weic ninh mbuo maiv bungx laangc ninh mbuo ganh liuz, ninh mbuo ziouc mv maaih ndo wuov henh hnyouv haih guv jienv zoux haaix nyungc. Zoux haaix nyungc zoux dangh zoux dangh hnangv. Ndo wuov nyei maiv haih zoux mv ziangx, maiv haih zoux mv ziangx, maiv haih zoux mv setv. Da'juov nyungc, maiv haih ndo wuov guv jienv liuc leiz haaix nyungc ndo wuov gong-bou, longc jienv nyei gong-bou mbuo mv haih bun ninh aqv. Ndo wuov ganh dauh haih bun duqv nyei, mv baac bun ninh naaic mbuo bun mv duqv, weic zuqc ninh zoux daaih mv taux daauh. Maaih deix zoux daaih ndo wuov nyei, ninh zoux duqv longx gau, ninh zoux duqv nzueic gau, mv baac ninh ndo wuov haih jiez gorn hnangv, ninh mv haih setv mueiz, mv haih setv dueiv. Liuz gong naaic bun ninh kungx bun guangc, bun guangc mingh, aav dangh ninh ndortv hnyouv liuz, ninh gauh ndortv hnyouv, ninh gauh mv maaih hnyouv zoux ganh nyungc. Da'10 nyungc, maiv guen, ninh maiv guen taux haaix nyungc fai haaix dauh aqv. Dauh baav mienh ninh mbuo butv baengc nzauh, ndo wuov camv jienv lauh, camv jienv faaux nor zoux bun ninh mv guen taux haaix nyungc yaac mv guen taux haaix dauh aqv. Longc jienv gau bun ninh yaac sueih binc aqv, ninh mv guen aqv, mv gunv aqv, sueih binc aqv. Hnangv haaix yaac baac ninh gengh bungx ndortv norm qangx mi'aqv. Se gorngv wuov laanh mienh maiv a'hneiv ninh ganh, ninh maiv bungx laangc ninh ganh, ninh maiv wuonv hnyouv ninh ganh nor, ninh ziouc maiv oix gunv taux haaix nyungc aqv. 11 nyungc, ninh maaih lengc nyei hnyouv bun cai-doix caux hmuangv doic. Mv nzunc aqv, 11 taux 12 nyungc aqv, jienv camv jienv camv jienv faaux aqv. Ninh nyei hnyouv jiez gorn lengc, lengc weic haaix diuc? Lengc weic ninh mv buangv hnyouv ninh ganh, ninh maiv a'hneiv ninh ganh. Ninh kungx buatc waaic nyei jauv yiem ninh ganh benx cuotv gauh camv hnangv. Ninh zatv ganh, zatv ganh, zatv ganh, maiv a'hneiv ganh. Maaih deix ninh gorngv waac daaih hemx ninh ganh, ndo wuov yie naaiv cuotv torqv dorngc saeng, cuotv dorngc seix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo se ndo wuov mv sienx taux torqv saeng nyei jauv, mv baac ninh haih guaix gorngv yie naaiv cuotv dorngc seix, feix duqv yie maiv dungx cuotv seix gauh longx. Ndo wuov nyei, ninh haih maiv a'hneiv ninh ganh, ninh maiv buangv hnyouv ninh ganh, ziex nyungc nyei zoux bun ninh ganh nyei hnyouv jiez gorn lengc jienv ninh nyei cai-doix mingh. Mv nzunc nor naaiv ndo wuov zoux bun i hmuangv gauh maaih ndo wuov mv bieqc hnyouv doic nyei jauv aqv. Hnyouv lengc fai hnyouv lengh nyei hnyouv naaiv zoux bun cai-doix meih maaih cai yie, yie cai meih aqv. Ndo wuov meih laaic yie, yie laaic meih aqv. Meih guaix yie, guaix meih nyei jauv camv jienv camv jienv faaux, zoux bun benx maa benx die nyei mienh jiez gorn lengh caux fu'jueiv, maiv oix caux fu'jueiv jiu tong, maiv oix caux fu'jueiv gorngv waac. Maaih deix domh fu'jueiv lorz domh mienh ndo wuov nyei haiz ninh mbuo heuc daaih buatc nyei. Zinh ndaangc mbuo se mv maaih ndo wuov nyei phone mbienc daaih bun mbuo buatc mienh heuc daaih lorz mbuo, mbuo zuqc mingh taux wuov mingh. Ih jaax hnoi mbienc, mbuo buatc fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic jangx taux mbuo nzauh heix mbuo, ninh mbuo heuc daaih lorz mbuo. Ninh buatc nyei mv baac ninh zungv maiv oix zorqv, ninh zungv maiv oix zorqv ndo wuov nyei taux wuov ninh fu'jueiv fai ninh nyei cai-doix gorngv waac. Ninh nyei hnyouv jiez gorn haiz ndo wuov nyei lengc jienv, lengc jienv, lengc jienv mingh, maiv oix haiz mienh nyei qiex. Ninh maaih mun hnyouv nyei dorngx se benx gem jienv nyei sic bun ninh ganh. Beiv hnangv mienh maaih dorngx mun daaih ninh mbuo oix zuqc simv mv bun ganh dauh nziangc zuqc nor nyungc. Ndo wuov nyei beiv hnangv oc, mbuo pou-tong naaic, mbuo mienh jiex jauv mbuo yaac mv zuqc simv, mbuo yaac mv zuqc ndo wuov nyei gamh nziex, mv zuqc ndo wuov nyei nzauh heix. Mv baac se gorngv mbuo maaih mun, beiv hnangv mbuo mingh paaix, mbuo mingh ndo wuov ndie-sai biauv janx tengx mbuo paaix ga'sie, paaix mbuo mbiaauc maengx bung ga'sie. Liuz aeqv, mbuo nzuonx daaih corc zei mv gaengh longx nor, mienh jiex jauv fatv deix mbuo hnangv, ninh mbuo zungv nziangc zuqc mbuo. Mv baac mbuo zanc naaic haiz oix zuqc simv dangh dauh mienh mbuox ninh, meih yiem go deix, dangh meih nziangc zuqc yie nyei ga'naaiv mun, dongh norm eix leiz, maaih norm eix leiz. Ninh ganh maaih dorngx mun yiem gu'nyuoz daaih liuz aeqv, ninh oix simv mienh, mv oix bun mienh nziangc zuqc ninh gu'nyuoz mun nyei jauv ndortv hnyouv nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo mun hnyouv ndortv hnyouv nyei zoux bun mbuo yiem beih simv mienh, nza'heix mienh nziangc zuqc mbuo, nza'heix mienh naaic mbuo. Ninh ndo wuov maiv oix mienh mingh naaic taux ninh nyei hnyouv, naaic gaax ninh longx nyei fai hnangv deix nor, zoux haaix nyungc yie heuc meih yaac mv zorqv, yie heuc ziex nzunc ziex nzunc nyei yaac meih yaac mv zorqv, zoux nyungc meih maaih jienv phone yaac mv bungx zieqc, qaqv hnangv nor guaix yietc zei guaix yietc zei hemx ninh, yietc zei gorngv ninh, ninh yietc zei oix guon, ninh yietc zei oix leih mbuo gauh camv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux si gen baengh nzauh fai butv cuotv baengh nzauh nyei mienh naaic, hnangv haaix nor jiu tong caux ninh mbuo, hnangv haaix nor liuc leiz caux ninh mbuo. Aeqv, mv zeiz hnangv henh gau nor nyungc. Gorngv mbuo longc henh gau nyei za'eix nor maiv tengx aqv. 12 nyungc za'eix, mbuo gorngv taux 12 nyungc za'eix, maaih deix hnamv taux dongh ndo wuov butv camv jienv camv jienv lauh faaux nor haih benx hniev. Ninh mbuo hnamv taux ndo wuov nyei oix zorqv ganh nyei maengc fai hoic ganh nyei maengc aqv. Ninh mbuo yiem gu'nyuoz mun gau, kouv gau, ga'nyiec simv, mienh simv simv ndongc haaix yaac maiv haih longx, yietc zei simv yietc zei nzauh, yietc zei simv yietc zei kuonx hnyouv, yietc zei kouv hnyouv faaux. Liuz ninh mbuo hnamv taux hnangv naaic nor, yie mv dungx ziangh gauh longx aqv. Ninh mbuo haih ndo wuov dorh ganh mingh ndortv taux norm dorngx mingh. Naaiv se benx hniev jienv hniev jienv faaux aqv. Se gorngv wuov laanh mienh maaih nyei baengh nzauh benx duqv lauh ndaauv caux benx duqv hniev nor, ninh nyei baengh nzauh haih zoux bun ninh ndortv hnyouv taux bouc daaih, ninh haiz maiv lamh kaux dorngx, ninh maiv lamh hnamv dorngx liuz, ninh jomc za'eix, jomc za'eix liuz nor, ninh yaac oix ndo wuov dangx ninh ganh nyei ziangh maengc gauh nziouv deix, bun ninh simv cuotv mv zuqc mun mv zuqc haiz nyei jauv, weic zuqc lungh hnoi yiem haaix yaac kouv, lungh muonz bueix yaac mv njormh. Ninh nyei ziangh maengc naaic haiz tiuv nzengc, ninh nyei lungh ndiev haiz tiuv nzengc, maiv doix-diuc, maiv pou-tong, maiv hnangv loz wuov. Hnangv nor bun ninh naaic za'gengh haiz ndo wuov, haaix nyungc yaac im, haaix nyungc yaac sui, haaix nyungc yaac im, haaix nyungc yaac sui. Ninh nyei maengc daaih haiz im sui im sui hnangv, mv maaih gaam nyei mueix, kuv nyei mueix, ninh mv haiz naaic nyungc. Ndo wuov, maiv haih dingh, ndo wuov oix zuqc gaanv jienv bun mbuo ziangx norm dorngx liuz, mbuo daaih dingh. Zorc sic gen baengh nzauh nyei za'eix, jangx mbuo gorngv taux 12 nyungc fiem-fingx fai 12 nyungc jauv-louc bun mbuo zaah mbuo ganh liuz aqv, hnangv haaix nor zaah hnoi bieqc hnyouv ganh. Liuz mv nzunc naaiv ndo wuov bun za'eix mbuo, mv zeiz kungx gorngv taux nor, mv baac bun deix za'eix mbuo, ndo wuov biu biu nor, ih muonz ndo wuov ndaauv diqv dien oc, ndo wuov oix dingh norm dorngx yaac ndo wuov nyei domh jauv domh jung nyei nor mv haih fungc zoux aqv. Buatc corc maaih baeqv lengh deix nyei mienh yiem jienv naaiv hnangv nor, dongh wuov mbuo maaih noic yiem jienv wuov deix mbuo domh nzoih juangc jienv hoqc dorngh dorngh mingh. Mv nzunc naaiv bun deix ndo wuov za'eix mienh muoz-doic, mv zeiz kungx gorngv taux ninh nyei jauv-louc fai ninh nyei sic hnangv. Benx cuotv sic gen baengh nzauh, mbu'ndongx hoc fai maiv zeiz hniev nyei baengh nzauh nor, wuov laanh mienh maiv zuqc bangc ndo wuov nyei baengh nzauh nyei ndie tengx. Mv baac se gorngv ninh yietv benx gauh hniev naaic mingh nor, ninh oix zuqc bangc ndo wuov nyei ndie tengx nyei. Wuov laanh mienh oix zuqc mingh lorz ndie-sai oc. Meih se gorngv meih nyei m'sieqv dorn, meih nyei nqox, meih nyei fu'jueiv benx cuotv mv nyungc baengh nzauh nyei baengc nor, ninh ganh ninh mv oix mingh. Liuz aeqv, meih mbuox ninh mingh ninh yaac maiv oix mingh. Meih yietc zei mbuox ninh mingh buangh ndie-sai, ninh yietc zei maiv a'hneiv meih. Mv baac meih oix zuqc kuinx ninh lorz qangx ndo wuov daav za'eix daaih dorh ninh mingh buangh ndie-sai. Se gorngv meih ganh benx jienv nor, meih mv dungx nyaiv, meih mv dungx nzauh heix, meih mv dungx zatv ganh. Oix zuqc ndo wuov koi hnyouv bun mienh tengx, mingh lorz ganh dauh tengx mbuo. Se gorngv ninh benx hniev nor, ndo wuov zungv oix zuqc mbuox hungh jaa daaih aapv ninh mingh. Maaih deix ninh benx hniev daaih mbuo mv haih noic mv duqv ninh mingh nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo mbuox hungh jaa, hungh jaa janx nor zuqc taux biauv daaih ndo wuov aapv jienv ninh mingh, dorh ninh mingh taux wuov ninh mbuo zorc baengc fai zaah baengc nyei dorngx tengx ninh zaah, tengx ninh zorc ninh ganh. Maaih yie buatc, yie yaac duqv kuinx jiex. Maaih dauh baav butv cuotv ndau wuov baengh nzauh hniev nyei jauv daaih liuz, ninh mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor mbuox ninh nyei maa yaac mv mingh, ninh nyei nqox hnangv haaix nor kuinx ninh yaac mv mingh, aapv ninh yaac mv mingh, hemx yaac mv mingh, gorngv longx nyei yaac mv mingh, hnangv haaix nor yaac baac maiv mingh. Yiem dingc biauv, zorqv ninh ganh wuonx jienv yiem wuov gen hnangv, maiv mingh haaix ndau, mingh ndau wuov yiem jaiv buoz, jaiv buoz mingh caengh dangx zorqv ga'naaiv nyanc liuz, da'nqaang aengx bieqc gen mingh wuonx jienv ninh ganh yiem gen. Ndau wuov qiemx zuqc mingh sa'bung nyei ziangh hoc mingh sa'bung, mingh sa'bung ziangx ninh da'nqaang nzuonx mingh wuonx jienv ninh ganh yiem ninh gen. Zoux gau jaic nzengc, mba'biei ndaauv, buoz-ndoqv nquaix ndaauv nzengc, jaic nzengc. Ndau wuov nyei maiv haih noic, mv duqv ninh mingh buangh ndie-sai. Ndie-sai bun ndie ninh yaac maiv nyanc, ninh yaac maiv mingh buangh ndie-sai. Ndau wuov setv mueiz daaih mbuox ninh mbuo gorngv, ninh se mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac bun za'eix mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc bangc hungh jaa nyei za'eix aqv. Mbuox hungh jaa hiuv liuz, hungh jaa oix zuqc ndau wuov bun mienh daaih taux biauv daaih aapv jienv ninh mingh. Ninh za'gengh mv mingh, ninh mbuo haih zorqv ndau wuov ga'naaiv kaux jienv ninh nyei buoz, zorqv ga'naaiv kaux jienv ninh buoz, baqv ndie ninh, bun ninh ndau wuov mv borngz, bun ninh ndau wuov mv doix-dekc liuz, dorh ninh mingh taux ndie-sai biauv mingh bun ndie-sai zorc. Dauh baav mienh gengh oix zuqc hnangv nor zoux cingx daaih haih njoux duqv wuov dauh mienh nyei maengc. Naaiv mbuo mienh oc, naaiv corc mv gorngv janx oc, naaiv mbuo mienh. Mv hnangv nor zoux nor njoux mv duqv ninh nyei maengc, ninh daaih mv lauh ninh daaih daic. Se maaih ziex nyungc za'eix dongh wuov mbuo haih oix zuqc ndau wuov hoqc tengx mbuo ganh. Ndau wuov m'jangc dorn oc, m'jangc dorn maaih deix nzauh camv daaih nor, hnangv Meiv Guoqv nyei waac depressed, ninh mbuo kuonx hnyouv camv daaih, ninh mbuo buov in-mbiaatc camv gau, weic zuqc buov in-mbiaatc bieqc mingh. In-mbiaatc ninh maaih nicotine, ninh maaih yietc nyungc ndau wuov nyei in nyei mueiz faaux m'nqorngv-famv mingh liuz, m'nqorngv-famv bungx ndie cuotv daaih zoux bun sin sung, zoux bun sin kuh yiem. Ndau wuov se gorngv mv maaih nyungc nicotine bieqc mingh taux gu'nyuoz m'nqorngv-famv nor, m'nqorngv-famv mv bungx mv deix ndie cuotv, mv duqv haiz kuh yiem nyei qangx. Liuz ninh mbuo qaqv buov yietc zei buov yietc zei aapv m'nqorngv-famv bungx cuotv mv deix ndau wuov ndie, dopamine nyei ndie. Ndau wuov maaih deix hopv diuv nquin ninh mbuo ganh liuz haih bueix duqv m'njormh weic zuqc maiv haih bueix m'njormh. Maaih deix dorh ziex nyungc ndau wuov hoic mienh laengc mienh nyei ndie daaih nyanc. Maaih deix ndau wuov hnamv taux oix zoux hoic zorqv ganh nyei maengc. Mv deix naaiv pou-tong mbuo baamh mienh haih hnamv duqv taux nyei jauv. Mv baac longx nyei za'eix se cuotv qaqv oc. Mienh muoz-doic haiz yie mbuox mbuo gorngv cuotv qaqv, cuotv qaqv. Ndau wuov nyei maaih deix mbuo zoux gong hniev, zoux gong hniev cuotv nyei hanc caux mbuo za'gengh cuotv qaqv cuotv nyei hanc naaic ninh mv fih hnangv. Hnangv naaic hoqc cuotv qaqv mingh lorz mienh tengx jiu tong. Yie hmuangv gu'nyuoz maaih jiu tong, meih jiu tong caux yie, yie jiu tong caux meih, meih koi hnyouv bun yie, yie koi hnyouv bun meih. Laanh hoqc bieqc hnyouv laanh, mv dungx dingc mbuo nyei doic nyei zuiz siepv. Liuz aeqv, lorz qangx mingh nziaauc deix mienh muoz-doic, butv baengc nzauh nyei mienh maiv horpc zuqc wuonx jienv ganh yiem biauv. Lorz qangx mingh nziaauc deix, mingh hei horngc, mv zuqc maaiz ga'naaiv, mv zuqc mbuo mv maaih zinh maiv nyaanh, mv zuqc dorh zinh nyaanh mingh guangc, mv baac mingh yangh jauv mangc mienh, mangc ga'nyiec nyei, mangc biangh mangc biouv, bun nziaaux siaaux mbuo, bun ndau wuov nyei mbuo buatc deix mienh camv, naaiv yaac tengx duqv mbuo mv dungx wuonx jienv ganh yiem biauv. Ndau wuov nyei maaih deix oix zuqc mingh bangc ndie-sai oc, mingh lorz ndau wuov ndie-sai. Ndie-sai maaih ziex nyungc longx haic nyei ndie dongh mbuo benx ndau wuov baengc nzauh nyei jauv oc, ninh mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo nyei ndau wuov nyei nqorngv, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei nziaamv-siqv ba'laqc-aiv haic fai, nziaamv-yangh ba'laqc-aiv haic fai, nziaamv-baeqc ba'laqc-aiv ba'laqc-hlang haic fai, ba'laqc-aiv haic yaac maiv longx, ba'laqc-hlang haic mv longx, ninh mbuo zuqc zaah mangc mbuo buonv-sin nyei baengc camv nyei liuz, ninh mbuo maaih ndie, Meiv Guoqv maaih ziex nyungc ndie zanc mbuo zuqc maaih deix mienh yiem naaiv muangx jienv ndau wuov nyei, yie duqv yiem mbuo mangc yie nyei slides fai mangc nyei zeiv-linh naaiv, yie mbenc daaih hungh hec nyei. Ih hnoi yie njaaux liuz, mbuo ganh da'nqaang mingh aengx bungx mangc fai aengx bungx muangx nor, mbuo buatc mv deix nzaangc. Ndau wuov maaih deix camv nyei yie mv haih ndau wuov doqc mv nzengc, weic zuqc ziangh hoc zoqc daaih yaac mv haih doqc mv nzengc. Mv baac ndau wuov maaih camv nyungc Meiv Guoqv nyei ndie nyei mbuox selective serotonin reuptake inhibitors. Mv deix naaiv yaac benx yietc nyungc ndie dongh wuov ndie-sai haih longc tengx bun buangh zuqc sic gen baengc nzauh nyei mienh. Aengx maaih ndau wuov nyungc baav ndie, ndau wuov nyei tricyclics yaac benx yietc nyungc ndie dongh ndie-sai haih longc tengx butv baengc nzauh nyei mienh. Naaiv se benx henv haic nyei ndie. Mv baac dauh baav mienh nyei buonv-sin nziex zipv mv duqv nor, ndo wuov ndie-sai aengx maaih ganh nyungc ndie oc. Ndo wuov nyei monosamine oxidase, ndo wuov inhibitors. Mv deix yaac benx ganh nyungc ndie dongh wuov ndie-sai haih longc tengx butv sie gen nyei baengc nzauh. Maaih camv nyungc ndie nyei mbuox nor mv haih gorngv mv nzengc, mv baac bun mbuo nor, ndo wuov laai aac, zuqc dingh mbuo naaiv aac, ndo wuov buatc ziangh hoc jiex lauh haic nor nziex mienh muoz doic kouv deix liuz mbuo dingh mbuo naaiv liuz dangh setv mueiz daaih yie dorh deix orn hnyouv Ging-Sou waac bun mbuo liuz aqv, mbuo hoqc dorng hoqc ziangx taux sie gen baengc nzauh aqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux sie gen nyei baengc nzauh liuz aqv. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, mbuo daaih mangc taux dongh fin-saeng duqv dorh mbuo daaih mangc se hnangv nor, dongh mbuo buangh liuz aqv, mbuo buangh, mbuo maaih baengc nzauh aqv liuz, mbuo zoux cuotv nyei eix leiz se maaih deix haaix nyungc eix leiz oc. Yiem naaiv ih muonz mbuo duqv buatc taux 12 nyungc nyei eix leiz, dongh gorngv taux se gorngv naaiv deix mienh dongh buangh zuqc sie gen nyei baengc nzauh fai dongh ninh mbuo maaih yiem jienv hnyouv buangh nyei mienh nor, mbuo haih samx duqv cuotv nyei oc. Mienh muoz, se gorngv mbuo ganh, da'yietv mbuo ganh samx mbuo ganh fai da'nyeic mbuo haih samx hlen mienh gorngv ninh mbuo maaih naaiv deix eix leiz yiem ninh mbuo maengc dongh ninh mbuo nquin hnyouv zoux cuotv daaih fai hnangv yiem naaiv oc, maaih 12 nyungc gunv nzauh heix, nzauh heix wuov, nzauh heix naaiv fai haiz maiv lamh kaux dorngx oc, bueix maiv njormh, kuonx hnyouv oc, maaih hnyouv mun, wuom-mueic liangv gamh nziex, maiv bungx laangc ganh oc, aengx taux maaih ziex nyungc nyei dongh se gorngv naaiv deix jauv, naaiv deix eix leiz, naaiv deix fiem-fingx cuotv daaih yiem mbuo maengc nor, naaiv mbuo zaah mangc mbuo ganh gorngv, o, naaiv mbuo buangh zuqc sie gen nyei baengc nzauh. Mbuo yiem jienv naaiv deix caamx, fai mbuo yiem jienv naaiv nzauh nyei qangx gu'nyuoz liuz, lengc jeiv nyei mbuo yaac hiuv gorngv maaih jauv cuotv nyei oc, maaih jauv cuotv nyei. Dongh fin-saeng gorngv dongh mbuo maiv horpc zoux nyei oc, dongh zoux la'aengx jaa bun mbuo, hoic mbuo oc, mv gunv buov in hopv diuv oc, nyanc ndie, camv haic fai zorqv mbuo ganh nyei maengc fai naaiv deix se benx maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv baac dongh horpc zuqc zoux nyei se cuotv qaqv oc, lorz mienh tengx jiu tong, oix zuqc gorngv cuotv deix. Lengc jeiv nyei mbuo maaih auv, maaih zoux auv zoux nqox nyei mienh nor, maaih hnyouv mv dungx siou jienv yiem hnyouv oc, maaih qangx gorngv cuotv. Se gorngv mbuo haiz wuov haiz naaiv maaih hnyouv la'nyauv fai camv nyei, dongh mbuo haiz ndaam jienv, mbuo ganh ndaam jienv, mbuo haiz hniev hnyouv haic nor, caux mbuo nyei sieqv dorn gorngv oc. Gorngv sieqv dorn wuov deix mbuo caux mbuo nyei nqox gorngv oc. Gorngv zoux m'jangc dorn wuov deix mbuo yaac caux mbuo yaac orv gorngv. Naaiv yaac haih tengx duqv mbuo oc, haih tengx duqv mbuo hnangv jangx gorngv aengx zorqv cuotv deix wuov nyungc. Se gorngv mbuo ganh siou jienv, siou jienv, siou jienv nor, hitv deix blatc hniev haic nor gengh mbuo hoic zuqc mbuo oc. Hnangv naaic nor se naaiv benx yietc nyeic fai oc, gorngv taux bun mbuo duqv hoqc hiuv deix oc, ga'khaev aac. Laaix, wuov fin-saeng gorngv jiex norm nor, yie mangc mangc, yie zaaih yie mangc, yie maaih deix baengc nzauh, yie maaih deix za'gengh nyei baengc nzauh. Zinh norm za'gengh nuqv taux, nuqv mv daaih haaix zuqc, mv baac nuqv zuqc deix nyei sin nyei nyungc, zuqc deix nyei sin nyei. Nzunc baav naaic haiz ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov haiz orv sui fai mueic liangv fai mueic, gorngv mueic liangv fai mueic ndau wuov, fin-saeng gorngv hingx ga'naaiv mueic, mueic mienz, mueic mienz. Nzunc baav naaic, laaix, nzunc baav naaic mv gorngv hnangv nor, mv baac muangx zuqc hingv ga'naaiv jauv sic fai mbuo haiz hiuv mun fai mbuo haiz naaiv korv-lienh, mueic za'gengh haih zoux mbuo hnyouv liouh liouh nyei. Mbuo ganh jangx taux mbuo ganh nyei doh naanc nyei jauv mv bei hiuv lorqc, daaih zoux bun mbuo haiz hnangv fin-saeng gorngv nor, hnangv fin-saeng gorngv nor. Mv baac maaih douc nor, maaih douc nor mienh sieqv dorn ninh benx hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor taux ndau wuov, taux m'sieqv dorn dongh ndau wuov tiuv ninh nyei sin nyei ziangh hoc, naaiv ninh zoux zoux ninh ganh bueix jienv mv baac bueix jienv caux jienv bueix mv baac muonc baav naaic ninh ganh hnangv nor, jiez sin daaih wuom-mueic cuotv aqv, mienh sieqv dorn. Jiez sin daaih wuom-mueic cuotv nyei. Ninh naaic ninh ziouc hiuv laaix, ninh gorngv hiuv lorqc, ziouc hiuv mv bei, haiz hiuv liouh liouh nyei, haiz hiuv mv benx yiem la'haaix nor, jiez sin daaih ziouc, zuqc jiez sin daaih ih hnoi zueiz jienv daux gaux dangh liuz nor gorngv waac la'haaix liuz benx njormh. Hnangv naaiv maaih deix jauv nyei, yie mbuo hnamv daaih buangh ziex deix jauv nyei. Mv baac se gorngv naaiv za'gengh gorngv waac camv deix orn hnyouv la'haaix, hnangv laai gorngv nor maaih hnyouv nor mbuox laanh mbuox laanh, haih tengx, za'gengh haih tengx deix nyei. Naaic fin-saeng gorngv, fin-saeng wuov, hnangv janx gorngv overload, mbuo zoux gong ba'laqc camv haic liuz nor ba'naac, hnangv nor, taux qaqv nzengc fai mbuo mienh waac hnangv nor hiuv, hnangv janx gorngv overload fai zoux gong haiz suei hnangv nor fai mau njiec. Maaih camv dauh wuov baav yie nyei mv douc aac, wuov baav yie nyei heuc yie, nziex heuc yie haih buangh zuqc nyungc naaiv, nyungc naaiv heuc zuqc baengc nzauh nyei fai fin-saeng, fai fin-saeng dau deix. Zeiz nyei, ok aac, wuov, mbuo mv zeiz bangc Tin-Hungh nor, mbuo gengh ndau wuov nzauh camv haic. Yie yaac buatc gorx-kaeqv hnangv nor, liuz yie yaac maaih mienh donv yie hnangv nor. Ninh mbuo gorngv, yie gorngv jiex nyei lorqc, ndau wuov mbuo diemv laapc zuoqv fai cien kaaix nor, mbuo buov yietc bung, mbuo buov yietc bung liuz ninh maaih maac ziex jienv njiec. Maaih deix nyei doic mbuox yie gorngv, meih naaic aeqv, ndau wuov i bung buov, mv bung yaac diemv zieqc, ga'ndiev mv bung yaac diemv zieqc, gengh juotc siepv dingc. Se yie gengh ba'laqc zoux gong camv jiex ndaangc, overload yie ganh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc burn out. Buov gau ninh juotc siepv, ninh dangx siepv, nzengc siepv. Se gorngv Tin-Hungh mv tengx nor, yie hnamv daaih yie ganh nyei qaqv, yie zoux nyei gong naaiv gengh daaih mv taux ih zanc aqv. Gorngv overload nor, gorx-kaeqv gengh maaih. Yie daaih saauv taux yie ganh, lungh hnoi yie njaaux nyei jauv naaic lamh deix siec hnoi, hnoi-hnoi, ndau wuov zengc njiec leiz-baaix luoqc hnoi hnangv, wuov deix naaic hnoi-hnoi njaaux. Liuz aqv, mbenc nyei jauv naaic mv maaih ziangh hoc dingh. Aengx ndau wuov zaah dimv horqc saeng nyei jauv mv maaih ziangh hoc dingh. Aengx tengx mienh, janx mienh janx heuc daaih nyei jauv mv maaih ziangh hoc dingh. Ninh mbuo gorngv meih da'lov nor, buov meih diuh laapc zuoqv i bung buov i hnoi nor gengh juotc aqv nor. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv taux ih zanc. Maaih qangx naaic mbuo gengh ndau wuov zipv gong camv daaih naaic gengh overload. Hnangv wuov mbuo nyei com oc, com naaic meih koi norm file daaih meih ndau wuov longc gaengh ziangx gaengh guon aengx koi norm, koi norm, koi norm app, koi norm app, koi norm app. Mbuo nyei phone naaic meih koi camv norm app daaih maah, ninh longc dienx siepv gau ndau wuov nyei meih nyei dienx naaic. Mv lauh ninh meih oix zuqc aengx jaa tipv aqv, meih longc dienx camv haic. Mbuo baamh mienh yaac hnangv nor nyei. Mbuo nyei nqorngv-famv mbuo zoux nyei gong, meih koi app longc camv daaih nor, meih nyei dienx daaih nqaai siepv nyei. Mv baac mv haih fungc zoux gorx-kaeqv, mbuo daaih tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz maaih nyungc baav mbuo daaih gengh oix zuqc dingh, oix zuqc zoux zoqc deix. Nyungc baav maiv haih dingh njiec nor daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx hnangv. Yie ganh mv baac daaih buangh naaic nyei, buangh camv haic oc. Hnangv naaic laengz zingh fin-saeng dau hiuv duqv deix, da'yietv Tin-Hungh nyei qaqv lorqc. Fin-saeng gorngv buov nor, mv baac gamh nziex hnangv gorngv koi app naaic yie mbuo zuqc mbuo longc phone nyei, za'gengh hnangv naaic ndie nqaai siepv. Yie naaiv weic zuqc nyei janx-doic, nyei janx-doic nduqc yiem nyeic guoqv nyei janx caux jienv, Janx-Taiv nyei caux jienv. Naaiv ih zanc ninh mbuo tuix yie cuotv caux jienv wuov, yie burn out nor ninh mbuo tuix Janx-Taiv nyei gong cuotv yiem nyei gong aqv. Se maiv maaih tuix cuotv aqv. Yie naaiv ganh maaih baac mbong zaangc nyei gong, baac mbong zaangc nyei gong camv haic. Mv baac se fin-saeng gorngv nor se haiz longc hnyouv. Mv baac yie mbuo lorz jienv mienh nyei, lorz jienv mienh daaih div deix, tengx deix, ndaam deix, ganh haiz ndaam nor haiz za'gengh gorngv haiz burn out nyei, haiz overload. Naaiv ih hnoi nyei cuotv dorn, yie mbuo mbenc jienv gorngv yie mbuo ih hnoi, a'hnoi nzuonx nziex saeng lorh lorqc, mv baac za'gengh maaih gong yiem mv jiex bung daaih za'naaic yie mv haih guangc buoz, mv za'naaic mv duqv nzuonx, nyei cuotv daaih za'gengh nzuonx mi'aqv. Naaiv ih ganh yiem zingh maaiz buo biei hnoi dorngx, za'gengh buatc gong camv nyei oc, baac buatc Tin-Hungh tipv qaqv camv nyei, se laengz zingh fin-saeng gorngv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, mv zeiz mbuo nyei qaqv. Hnangv nor orn hnyouv i dauh fin-saeng oc, gaeqv fuqv fin-saeng caux njoux zingh fin-saeng oc, oix zuqc lorz qangx hitv deix, mv dungx ba'laqc zoux camv jiex ndaangc, weic zuqc yie buatc ziex dauh fin-saeng oc, ninh mbuo yaac gengh burn out oc, gengh burn out. Yiem yie mbuo nyei wuov คริสตจักรสัมพันธ์ nyei janx oc, maaih dauh yietc dauh, maaih dauh yietc dauh zoux gong nyei mienh oc, ninh ba'laqc zipv gong ba'laqc zoux camv haic liuz ninh ziouc daaih taux yietc caamx ninh ziouc naaic burn out oc. Zeiz nyei mbuo hitv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo mv baac oix zuqc lorz siangx hitv deix kuonx orqc naaic, i dauh fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh naaiv deix i dauh fin-saeng orqc. Liuz lengc jeiv nyei orqc, mbuo duqv mangc taux deix gorngv taux gorngv mbuo buangh zuqc nyei si gen nyei baeng nzauh hnamv daaih, gorx-kaeqv gorngv gorx-kaeqv mv baac buangh liuz lengc jeiv nyei ih ganh nor nza'hmien buonc nyei mv baac buangh weic zuqc ih ganh orqc maa, orqc maa yiem ba'hnyangx dongh yie suiv jiex taux naaiv mungv naanv liuz liemh zeih zipv fienx daaih orqc liuz maa duqv jiex seix mingh orqc, nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem yaac aengx buangh camv nyungc nyei orqc. Mv baac hiuv duqv gorngv orqc mbuo haih maaih qangx, mbuo haih buangh naaiv deix jauv, mbuo gengh benx si gen nyei baeng nzauh. Mienh muoz, meih mbuo ni, meih mbuo buangh deix hnyungv nyei si gen baeng nzauh fai? Meih mbuo yaac mborqv deix nzaangc oc, mborqv deix nzaangc daaih bun yie mbuo orqc, bun yie mbuo duqv hiuv deix orqc, yaac mbuo duqv haih deix mbuo yaac laanh juangc jienv daux gaux weic laanh orqc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei dongh wuov jangx fin-saeng duqv bun daaih. Se gorngv mbuo maaih qangx mbuo gengh haih buangh nyei mv baac se gorngv mbuo maaih naaiv deix nyei jauv yiem jienv mbuo maengc liuz mbuo yaac maaih orqc, jangx fin-saeng gorngv duqv bun taux yietc nyeic fai mbuo hnangv nor haih lorz jauv cuotv orqc, tengx zorc baengh nzauh nyei jauv fai mbuo haih lorz jauv cuotv maaih yietv maaih nyeic hnangv nor mbuo zuqc zaah mangc. Gorngv mbuo ganh maaih naaiv deix nyei yietc nyeic yiem mbuo maengc nor mbuo ganh deix lorz orqc, lorz mienh tengx fai orqc, lorz ndie fai lorz ndie-sai fai orqc, lorz jauv cuotv, lorz fin-saeng fai jiu tong caux fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor oc, hnangv nor mienh muoz, hnangv naaiv nor yiem naaiv mienh muoz ih muonz mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv daaih hnangv nor yiem ih muonz nyei si gen orqc, si gen nyei baengh nzauh yiem da'nyeic muonz yaac ih muonz benx jangx wuov muonz liuz mangc gaax fin-saeng aengx nzutv zunv deix haaix nyungc orqc. Hnangv naaiv nor oix juix norm ziangh hoc fin-saeng oc. Zutv mueiz se benx Ging-Sou nyei waac bun mbuo hnangv. Mv maaih haaix nyungc gauh maaih hniev soux, mv maaih haaix nyungc gauh ndo wuov tengx duqv mbuo baamh mienh camv ndongc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz. Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo nyei hnyouv, haih zorc mbuo nyei lingh wuonh, tengx bun mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo maaih lamh bangc dorngx. Yie dorh mbuo mangc sipv mueiz i jiex yiemc Ging-Sou se da'yietv yiem Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc. Ging-Sou gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic fai kuonx hnyouv nyei sic, se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mv sienx orqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo baengh nzauh nyei jauv mv zeiz dauh dauh oix benx, mv baac maaih qangx mbuo daaih haih buangh nyei. Da'faanh mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm baamh gen, mouz laanh mienh zungv haih buangh baengh nzauh. Maaih deix buangh duqv camv, buangh duqv zoqc, buangh duqv lauh, buangh duqv hnangv Yesu nyei sai-gorx, dauh dauh sai-gorx butv baengh nzauh. Yesu ganh yaac maaih baengh nzauh. Hnangv yie duqv mbuox jiex mbuo nor, dongh wuov ndaangc ninh oix zuqc hopv wuov norm zaanv, oix zuqc mingh bun mienh zoux doqc ninh, ndoh jienv ninh mingh mborqv, setv mueiz daaih oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax faaux Ko^laa^go^taa Mbong. Ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei qaqv mingh duqv ndongc haaix, ninh baamh mienh nyei sin haih mingh duqv ndongc haaix ninh hiuv nyei. Ninh daux gaux hanc cuotv, liemh nziaamv zorpc jienv cuotv norm ziangh hoc Yesu gengh ndo wuov benx baamh mienh, butv baamh mienh nyei baengh nzauh, si gen nyei baengh nzauh hniev haic norm qangx, siangx maaih nziaamv zorpc jienv hanc cuotv. Hnangv naaic, Yesu ganh yaac hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh haih butv ziex yiemc baengh nzauh, ziex nyungc baengh nzauh, weic zuqc ninh ganh duqv caux mbuo juangc yiem, juangc nyanc juangc hopv, ninh yaac duqv seix jiex norm mueiz. Liuz nor mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou, ndo wuov nyei, Baulo duqv mbuox mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc, meih mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic fai si gen nyei sic, se baamh mienh a'loc buangh nyei. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv cie duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Yiem naaiv maaih i ziex norm dorngx longc jienv haic bun mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, da'faanh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh hiuv nzengc, Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh bieqc hnyouv nzengc. Ninh laengz nyei waac se ninh mv bun mbuo buangh zuqc hniev jiex ndaangc, dongh wuov mbuo diev mv duqv, dongh wuov mbuo maiv haih ngaih mv duqv, dongh wuov mbuo mv haih ndo wuov nyei yiem mv jiex wuov, Tin-Hungh mv bun mbuo buangh jiex ndaangc mbuo maaih nyei qaqv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei qaqv taux haaix nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei banh zeic taux haaix, Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh yaac maaih ziangx laengz nyei waac gorngv, zuqc seix wuov zanc, buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix bun meih maaih jauv ciex duqv cuotv. Se eix leiz se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh maaih jauv, Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo haih cuotv duqv yiem mbuo buangh nyei. Mv baac ninh nyei ปัญหา fai ninh nyei jauv-louc, ninh nyei aqc nyei jauv se mbuo baamh mienh maiv muangx waac. Baamh mienh buangh zuqc nyei naaic mbuo maiv lorz Tin-Hungh, mbuo maiv muangx waac liuz, mbuo yaac maiv kangv zoux ei Ging-Sou paaiv bun mbuo. Liuz nor mv gunv Ging-Sou laengz ziangx waac bun mbuo, mbuo maiv muangx, mbuo maiv nyunc, mbuo maiv zipv, mbuo maiv tov nor, mbuo daaih aqc duqv zipv aqv, aqc duqv aqv. Tin-Hungh maiv aapv mbuo zoux longx nyei jauv. Mienh muoz-doic jangx jienv oc, yie gorngv norm dorngx camv haic. Meih butv baengc daaih, se gorngv meih maiv oix longx, Tin-Hungh yaac maiv aapv meih bun Tin-Hungh zorc meih longx. Mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, meih maiv tov Tin-Hungh tengx meih, Tin-Hungh yaac maiv aapv meih bun ninh mingh tengx meih zorc meih nyei sic, zorc meih nyei jauv-louc. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix mbuo tov ninh, lorz ninh, jouh ninh, bangc ninh, kaux ninh, aengx caux sienx ninh. Mv zeiz kungx jouh kungx tov nduqc nyungc hnangv, mv baac mbuo zuqc longc sienx fim yangh jauv. Mv zeiz longc m'zing mangc duqv buatc, mv baac longc sienx fim yangh jauv. Liuz, Ging-Sou gorngv setv mueiz daaih, Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo diev duqv. Mbuo buangh nyei naaic maaih deix naaic gengh hniev haic. Hnangv ndau wuov Lai buangh zuqc maa nzuonx seix yaac hniev gau bun meih, yie yaac buangh zuqc nyei maa nzuonx seix yaac hniev haic bun yie. Yietv zien yie zungv guaix Tin-Hungh. Ndau wuov yie taan jiex nyei mv baac mienh muoz-doic nziex maaih deix mv haiz. Nyei maa nzuonx seix ziangh hoc yie zungv guaix deix Tin-Hungh, weic zuqc yie nyei sienx fim norm ziangh hoc naaic gengh hei haic. Ndau wuov nyei, yie maa, yie mbuo yiem Korng-Laan nyei ziangh hoc, njiec Korng-Laan mingh zoux liangx-ndeic i hnyangx wuov, yie maa butv baengc daaih liuz wuov, oix zuqc paaix ga'sie zorc baengc. Liuz nor, nziaamv cuotv camv haic. Ndie-sai hnangv haaix nor haih njoux duqv cuotv nyei maa nyei maengc, oix zuqc gaanv jienv ndau wuov nyei tim nziaamv. Liuz norm ziangh hoc yie mbuo yaac maiv zinh maiv nyaanh, za'gengh jomc haic nyei qangx. Liuz ndie-sai ndau wuov nyei gaanv jienv lorz duqv ndau wuov dauh janx, ninh ndau wuov maaic nziaamv nyei janx. Ndau wuov nyei ninh nyei nziaamv puix horpc nyei maa nyei, ziouc ndau wuov yie nyei youh diex yaac gan jienv mingh, nyei youh diex gaav nyaanh daaih gaanv jienv maaiz i mbuoqc ndau wuov dauh janx nyei nziaamv daaih tim yie nyei maa, liuz duqv nyei maa maaih maengc ziangh lungh ndiev. Mv baac mv hiuv duqv gorngv dauh janx nyei nziaamv naaic maiv cing-nzengc, ninh maaih deix gaeng, nqa'haav deix gaeng zoux waaic nyei maa nyei hlan. Liuz nyei maa butv benx hlan ngaengc nyei baengc. Liuz nqa'haav yie ndau wuov nyei maa nzuonx seix mingh, yie guaix Tin-Hungh, yie naaic gaax Tin-Hungh zoux haaix nyungc meih bun ndau wuov nyei maa duqv zipv nyungc baengc daaih. Liuz ndau wuov ninh oix zuqc ndortv maengc weic maaih baengc gan nziaamv daaih. Tin-Hungh gengh korv-lienh haic yie ga'naaiv baamh mienh naaic nyei waac, maiv lamh longc haic nyei waac, mv bungx hnyouv mv bungx laangc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh yietc dauh ndie-sai muic daaih dau yie nyei waac, dau dongh wuov yie naaic nyei waac naaic. Tin-Hungh dau yie nyei waac. Mv dauh ndie-sai muic ninh caux yie gorngv, yie haiz hnangv jaax ninh gengh douc Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox yie, yie aengx guaix mv deix waac bun mv dauh ndie-sai muic. Dauh ndie-sai muic da'nyeic hnoi ninh daaih buangh yie, ninh naaic gaax yie, hnangv naaic meih oix bun meih nyei maa daic yiem Taiv deic fai? Oix bun meih nyei maa duqv maengc cuotv daaih taux Meiv Guoqv yiem 10 lengh hnyangx mbienx meih, tengx meih orn jaa lorz duqv auv bun meih longc, ndau wuov nyei tengx meih dorh ndau wuov fu'jueiv, hnangv nor gauh longx fai, fai oix bun meih nyei maa daic yiem Taiv deic? Yie liemh zeih haiz, o, Tin-Hungh gengh longx gau. Tin-Hungh zungv njoux nyei maa cuotv, yiem daic nyei qangx, yiem Taiv deic wuov, aengx duqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih yiem 10 lengh hnyangx, duqv buatc deic-bung yaac tengx duqv yie orn jaa, tengx yie dorh yie nyei fu'jueiv. Hnangv naaic yie cingx buatc Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Mv gunv buangh ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, Tin-Hungh tengx yie haih diev duqv. Hnangv nor, mienh muoz-doic, maaih qangx mbuo ei mbuo nyei hnyouv hnamv, mbuo haih hnamv dorngc, haih bieqc dorngc hnyouv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh yaac maaih ziangx longx haic nyei za'eix tengx mbuo. Se gorngv mbuo lorz ninh, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac se yiem Lomaa da'8 zaang, ndau wuov 37, ndau wuov 37 mingh taux 39, aengx bun mbuo mangc naaiv liuz mbuo setv aqv. Ging-Sou nyei waac gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zinh, yietc zungv naanc, yietc zungv buangh nyei baengc yiem buonv-sin, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh. Nzaic zinh se gorngv duqv ndaauv haic. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc. 38 yiemc, yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic. 39 yiemc, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv, Giduc Yesu, biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, mbuo haih caa ziex nyungc, haih piatv ziex nyungc, haih buangh ziex nyungc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih yietc nyungc yiem lungh njiec ndau, yiem koiv, yiem ndoqv, yiem mbienx, yiem haaix, yiem deic nyuoqc, yiem haaix yaac baac, mv maaih yietc nyungc nqaeqv duqv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Tin-Hungh cingx daaih maiv oix bun mbuo njiec deic nyuoqc. Mbuo ziangh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo haih buangh ziex nyungc, mv baac da'faanh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv ninh, mbuo jouh ninh, mbuo tov ninh, mv dungx bingx zuiz yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc benx zuiz yiem mbuo nyei maengc wuov, mbuo liuc leiz sung caux Tin-Hungh yiem horpc liuz, mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh oix maaih jauv qiex mbuo, maaih jauv ken mbuo cuotv. Tin-Hungh se hnangv Yesu, mbuo buatc Ging-Sou gorngv ninh benx longx haic nyei ba'gi yungh, ninh maaih jienv ndaangh ngau. Haaix zanc mbuo pien ninh ngau mbuo da'nqaang hnangv ba'gi yungh oix ndortv kamx, oix ndortv mbaengx, ninh dorh ninh nyei ndaangh ngau mingh ngau mbuo da'nqaang daaih, ken mbuo da'nqaang daaih. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh hnangv nor, hnyouv ndaauv haic, longx haic bun mbuo, yaac buatc mbuo, yaac hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc. Da'faanh mbuo mv cuotv Tin-Hungh, Tin-Hungh mv maaih bungx guangc mbuo haaix dauh. Se tov juix mv deix Ging-Sou nyei waac bun mienh muoz-doic oc. Laengz zingh haic meih mbuo duqv caux jienv yiem taux mv hitv daaih. Liuz dongh bueix njormh wuov deix se daaih bueix aqv. Liuz dongh wuov muangx njiec nqa'haav hingv aengx bungx muangx, aengx bungx mangc nyei wuov deix, tov Tin-Hungh ganh fingx meih mbuo nyei hnyouv, fingx mbuo nyei lingh wuonh yiem Ziouv nyei waac. Yietc zungv mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei gorngv taux baengh nzauh nyei jauv, mbuo nzutv zunv, mbuo nzengc mbuo naaiv aqv. Liuz yiem naaiv mingh mbuo yaac hoqc taux ganh nyungc, mbuo mv nzamc taux baengh nzauh nyei jauv aqv. Se laengz zingh gorx-kaeqv, laengz zingh laai, tengx jienv bun Tin-Hungh nyei waac duqv cuotv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, nyic zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo juangc jienv oc, dongh mbuo haih zaah mangc taux gorngv si gen baengh nzauh yiem ih muonz dongh mbuo buangh nyei, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo ndau kaux dorngx, mbuo ndau kaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz dongh ziex dauh yaac duqv fiev daaih oc, wuov dorh meih zoux paan gorngv laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv caux tipv qaqv bun njaaux caux muangx nyei mienh oc, haih duqv orn hnyouv dongh lengc jeiv nyei oc, dongh meih mbuo buangh zuqc si gen nyei jauv-louc, si gen nyei baengh nzauh wuov deix oc, lengc jeiv nyei yiem naaiv dongh wuov hnoi duqv caux dorh goiv mbuo yiem Alaska wuov oc, dorh dorn nyei dorn sux zoih wuov oc, ninh liemh zeih ndortv ninh nyei sieqv oc, ninh sieqv 17, 18 hnyangx hnangv, liemh zeih ndortv ninh sieqv mingh. Naaiv yaac benx yietc kang dongh wuov si gen nyei baengh nzauh dongh hniev haic nyei, hniev jiex nyei baengh nzauh oc, hniev hnyouv jiex nyei, nzauh haic nyei qangx. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, orn hnyouv taux wuov dorn caux jienv su zoih nor oc, caux jienv ninh mbuo hmuangv doic oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, taux ninh mbuo naaiv deix yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaic nor yiem naaiv setv mueiz oc, hnangv naaic nor mbuo aengx daux gaux oc, daux gaux yiem ih muonz nyei setv mueiz, daux gaux weic yietc zungv nyei mienh muoz dongh wuov haih buangh zuqc naaiv deix nyei jauv fai yiem naaiv deix nyei caamx oc, yiem naaiv deix qangx nyei mienh, dongh buangh zuqc si gen nyei baeng nzauh nyei mienh oc, haih bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh orn hnyouv oc. Hnangv naaic nor dangh fih hnangv nyei aengx tov fin-saeng tengx oc, daux gaux weic oc, daux gaux weic yiem setv mueiz naaiv weic mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Wuov, gorngv kaeqv maaih deix nyei gorngv fai mv maaih nor mbuo daux gaux setv fai? Se ndongc wuov daux gaux weic deix ndongc wuov, ndongc Liuz Lakv dorh, Liuz Lakv dorh, ninh gorngv ninh benx yietc dauh buangh deix baeng nzauh, se gengh ninh baeng nzauh camv haic. Ninh gorngv, yie mv baac hiuv duqv ninh nyei, benx yietc dauh dorh nor, se gengh buatc ninh maaih zinh nyei baengc yaac maaih deix, ninh hnangv daaih nyei baeng nzauh nyei jauv ninh hnangv maaih deix nor, fin-saeng jangx jienv daux gaux weic deix ninh. Se ninh fiev daaih taux naaiv ninh gorngv ninh buangh baeng nzauh camv nyei nor, se daux gaux weic deix ninh. Gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, maaih qangx yie mbuo duqv zipv laangh nyei nziaaux, duqv zipv kuh yiem nyei nziaaux tauv bieqc. Mv baac maaih qangx yie mbuo buangh zuqc jorm yuoqv, buangh zuqc nqaai nyei nziaaux yie mbuo tauv bieqc, zoux bun yie mbuo nyei maengc haiz yie mbuo nyei maengc nqaai, zoux bun yie mbuo kouv. Maaih qangx yie mbuo maiv oix buangh nyei sic, mv baac yie mbuo zuqc buangh weic zuqc Ging-Sou gorngv yiem seix zaangc yie mbuo buangh nyei se daaih benx pou-tong nyei nyungc-nyungc yiem norm lungh ndiev baamh mienh haih buangh nyei. Liuz Ziouv yaac maaih longx haic nyei za'eix bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Meih gorngv meih hnamv yie mbuo camv jiex ndaangc mi'aqv. Mv maaih yietc nyungc aengx gauh jaaix jiex, mv maaih yietc nyungc dongh wuov zoux bun Tin-Hungh dingh maiv hnamv yie mbuo. Yietc nyungc se yie mbuo ganh hnyouv ngaengc, yie mbuo maiv laengz zipv, yie mbuo maiv oix zoux ei hnangv, mv baac Tin-Hungh zungv maiv tiuv meih nyei hnamv bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo juangc jienv hoqc ziex hlaax nyieqc taux baeng nzauh nyei jauv. Baamh mienh yie mbuo zipv baeng nzauh siepv haic, zipv daaih yie mbuo yaac butv duqv lauh haic, cingx daaih haih longx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh hiuv duqv yie mbuo, bieqc hnyouv yie mbuo, zeix yie mbuo daaih, yaac gunv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo yiem hnyouv hnamv nyei, maiv gaengh gorngv cuotv nyei Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Yie mbuo buangh zuqc nyei mouz nyungc ndongc haaix aqc, ndongc haaix hungh hec, ndongc haaix heng, ndongc haaix hniev, yie mbuo ganh zungv bieqc hnyouv, mv baac Ziouv hiuv nzengc. Ziouv aac, Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, yie mbuo se benx meih nyei miev-ciangv, yie mbuo yaac benx Ziouv nyei ba'gi yungh hnangv. Yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx za'gengh hngongx haic hnangv ba'gi yungh nor. Buangh zuqc wuov ndaangc nyei sic yie mbuo yaac mv guen mv goux, yie mbuo mv gunv, kungx mangc jienv yie mbuo nyei zaux-ndoqv nyeiz, mangc jienv haaix nyungc njien-youh orn-lorqc fai yie mbuo hnamv taux haih tengx duqv yie mbuo mangc jienv wuov zoux. Maaih deix zoux hoic zuqc yie mbuo ganh, maaih deix butv daaih nyei baeng nzauh mv zeiz ninh mbuo ganh oix, mv baac yiem seix zaangc nyei jauv, yiem laangz zaangc, yiem biauv zong hmuangv doic, yiem guoqv zaangc, benx cuotv daaih nyei sic zoux bun ninh mbuo nzauh yaac maaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, yie mbuo mv haih gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzengc. Tov Zaangc Diex ganh bieqc hnyouv ninh mbuo, meih ganh zorc ninh mbuo oc, bun dongh buangh zuqc baeng nzauh nyei wuov deix haih duqv kaux wuonv meih, yaac haih duqv bungx laangc meih, yaac zoux ninh mbuo nyei buonc, dongh ninh mbuo haih zoux ninh mbuo hiuv duqv nyei buonc wuov, bun ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei buonc. Tov Tin-Hungh bun za'eix ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic bieqc hnyouv taux benx baeng nzauh nyei mienh, yaac bun ninh mbuo hmuangv doic dengv ninh mbuo, bun ninh mbuo hmuangv doic korv-lienh ninh mbuo hnangv Ziouv korv-lienh yie mbuo nor oc. Ziouv aac, yie mbuo kungx jouh kungx tov nyei mienh hnangv. Yie mbuo benx zipv fuqv nyei mienh hnangv. Yie mbuo maiv haih ceix fuqv bun haaix dauh. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh buangv nzengc fuqv meih ganh ceix bun yie mbuo. Yie mbuo se zaeng buoz zipv nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx. Ih muonz maaih deix bueix yiem ndie-biauv, maaih deix bueix yiem ziex norm dorngx, dongh maaih deix yiem jienv loh, haiz waac nyei mienh maaih deix yiem jienv kouv nyei dorngx, aqc nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh benx ninh mbuo nyei doic, mbienx ninh mbuo, yuonx ninh mbuo, tengx jienv kouv nyei mienh haih duqv baengh orn nyei bueix jiex muonz. Njang ndorm jiez sin daaih yaac bun dauh dauh maaih buonv-sin nyei qaqv gaux duqv longc liuz mbuo liuc leiz ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou oc. Tov Ziouv ganh nyei waac nqoi biangh gitv biouv yiem muangx nyei mienh, haiz nyei mienh nyei maengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng dongh gorngv taux baeng nzauh nyei jauv caux ih zanc baeng nzauh, baeng nzauh nor se nzengc aqv oc. Jiex liuz jiez gorn mv maaih baeng nzauh aqv oc. Baeng nzauh nor nzengc ih muonz, ih muonz bueix zingh jiex ndorm jiez sin mv maaih baeng nzauh fin-saeng. Yietc zungv longx nzengc. Nor fin-saeng maaih deix box taux dieh norm muonz dieh nzunc nyei hoc-dauh nyei fai? Yie hnamv taux nor wuov mbuo nyungc-nyungc mbuo dingc hnyouv zoux fai mbuo dingc hnyouv maiv zoux nyei jauv, ninh maaih longx caux maaih ndo wuov mv longx nyei jauv bun mbuo. Hnangv nor ndo wuov nyei yie oix gorngv deix taux mbuo baamh mienh nyei ndo wuov gapv-jaaix caux wuov mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix fai life boundaries. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo zuqc maaih mbuo nyei gapv-jaaix, maaih mbuo nyei bouc nyei. Gorngv mbuo mv maaih mbuo nyei gapv-jaaix, mv maaih mbuo nyei bouc nor, ndo wuov nyei zuiz haih bieqc, zuiz haih cuotv. Mbuo ganh ndo wuov nyei horpc zuqc liuc leiz nyei dorngx mbuo mv liuc leiz liuz, zoux cuotv ziex nyungc la'nyauv mbuo daaih, mbuo qaqv mingh tov Tin-Hungh, qaqv mingh guaix Tin-Hungh. Hnangv nor naaiv benx yietc buonv sou dongh yie fiev daaih ndaauv nyei, gorngv taux mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix, gorngv taux life boundaries. Dauh dauh mbuo zuqc hoqc nor wuov maaih gapv-jaaix bun taux mbuo. Naaiv se bieqc nor leiz-baaix nziex mbuo haih duqv jiez gorn yiem naaic beiv. Aa fai mienh muoz doic, ndo mv duqv caux ndo wuov gorx-kaeqv caux laaix gorngv mienh muoz doic maaih haaix nyungc, maaih haaix norm hoc-dauh wuov jienv bun meih mbuo. Naaiv se mbuo domh hoc nyei jauv ziangx mi'aqv. Ndaangc mbuo bieqc ganh kang, ndo wuov aa fai yie koi jienv qangx zuov jienv yaac duqv nyei. Mangc gaax mienh muoz haiz oix hoqc haaix nyungc, haiz haaix nyungc jienv bun mbuo, oix yie ndo wuov taan taux mingh haaix bung fai haaix norm hoc-dauh, gunv เสนอ ninh nyei หัวข้อ bun gorx-kaeqv fai bun laai yaac duqv nyei liuz, oix zuqc fungx bieqc nziouv deix liuz yie haih mbenc duqv hingh wuov nyungc. Mienh muoz zuov jienv mbuo oix gorngv life boundary fai haaix nor yie mbuo naaic zienv life boundaries. Hnangv gorngv balance, hnangv taux balance se balance fai? Ndo wuov nyei aengx gauh muonc naaic, fai hnangv ndo wuov ขอบเขต hnangv yiem mbuo nyei ndo wuov deic-bung mbuo zuqc maaih gapv-jaaix. Liuz yiem mbuo nyei mungv yaac maaih gapv-jaaix. Yiem mbuo jiu-baang yaac maaih gapv-jaaix. Haaix nyungc mbuo zoux duqv, haaix nyungc mbuo zoux mv duqv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc maaih gapv-jaaix. Yiem dorng jaa nyei jauv yaac zuqc maaih gapv-jaaix. Gorngv maaih gapv-jaaix nor, haaix nyungc oix bieqc bieqc, oix cuotv cuotv, longx yaac zipv, waaic yaac zipv. Ndo wuov hnangv nor, la'nyauv mbuo, mbuo ganh zoux la'nyauv, mbuo ganh nyauv mbuo nyei maengc, nyauv mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun mbuo yiem sung nyei mv baac mbuo maiv sung wuov nyungc. Laengz zingh fin-saeng nor, m'sieqv dorn zuov jienv muangx oc. Yie buatc m'sieqv dorn naaiv maaih gapv-jaaix zuqc baav. Janx dorn buatc nziex baac hnangv nor. Nor se laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem taux ih zanc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun meih mbuo baengh orn nyei bueix njormh haav bung maaih baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix oc. Tov Ziouv ceix fuqv hnangv nor se ih muonz jiex dingh mbuo naaiv. Hnangv nor oc. Laengz zingh oc mienh muoz.